o le sauniga lotu pupu e te tala lo i e foi ia whaatsalalaunga le tātu wana leo ma le tautua whaiwhaipea le Radio Samoa se whurulima iwa tolu a mo. Nisi upu mena whiunga pai o le tātu o tua e whaasanga e o manta i maunga e o mai ai lo u so soani. O lo u so soani e mai le li i lea o le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. E le tuina mai e ia mapewa lo vai o lo leo leo e le tu le moe lava ia. Whauta o le leo leo ia Israelu e le tu le moe ia e le moe lava. O le lii o lo leo leo ia. O le lii lo paolo lea i lo i tu taumatau. E le teia oe e le la i le ao. Po le masina i le po. E leo leo le lii i ante oe i me leanga umalama. E leo leo mai o ia i lo wanganga. E leo leo le lii i lo ulu fafo ma lo ulu fale. E amata mai nei lava se i o i le whaavavau. Le tolu mātou tama. O le tua pule ao lava la ua fio. O le tua la ua fio mai le vavau e o lava i le whaavavau. I le langi ma le lalolangi e le ai seisi e tusa ma la ua fio. A wae toa tasi la ua fio e ifo i ai tuli vai uma ma tau tau e lau lau whaiva. E pa ia lava la ua fio i o vau au. Ma tu atu i la ua fio li nei vaenga o le afiafi. Wa matalia fo. Tiute ma ngā ruenga le pulenga ma lau whai ngā ruenga. Radio Samoa se fululima i watolu a mo. Ai sei mua i ono mātou sula la ua fio i lo walofa ma lo wanga le nei. A lo wha maoni e wha wa upea. I le soi fuo lo mātou watunu uma lo mātou wala. Ia wai ono mātou si ato le vi inga i ante oilo mātou watua. Se ia wha manuina lo suafa manu malo. Wha ne ene ina lau fio le atua o lanu mangangana. Wha vitai lo walofa i su mātou watunu i le nei asosa. A mata mai i le tai ao se i o mai i le nei teimi o le tau o fiafi o le nei aso. Le li ie sa umawina pea. Ma lo tau siaina pea e lau fio le soifua o Samoa ma lo mātou wola. A vitai, i awanoa sa o mātou maua na talai ai whaitutoa o pui pui ma whaamalama o malu malu tā pua i e fia. Uru whale lau whanau whantua tua. Tā pua i whaatasi, langi ovi inga. Whai tau whaitutalo, ai maise, mātou whaalongolongo. Ma le tutoa a o sau noa au auna. Ma momoli mai le fe au. O le fina ngalo pa ia la ua fio. E ala ia ua fionga. Nga fitai tele no mātou watua. E le ngalo enga sa whenga iai. Ma au auna tutofi. Ta ma sa o lato lau sa ai. Whaiva o fionga pa ia. A o mātou turi matai. Le aso fina ngalo. Mo i mātou le neiva yaso. Whawhitai tere lo mātou watua, a nganga pa ia, le ngaluenga mana, le ngaluenga lilo, le ngaluenga whaiwhai pe a laua fio, a peo nei e lau whaunga mana iau au auna. Ai mai se foi, o lau whanau whātua tua i le nei yaso. Mātou whawhitai ati oile tua, o no lo walofa i le mawai, i so o se vaenga, ai miso le tau singo no mātou wola. I le whiala i le tae au. I le oi. Tō whanga i le afiafi. Le tua te pui pui malu pe ia te i mātou. I le aso ma le aso. Haftai manu i o le langi. Sa mai e lau a fio. Tua i e no mātou wola i le tau singa. A o mātou iai. I le nei lalo langi le tū mau. O le masino lo wanga le lei. O lo tamau a inga whaaso mai. O me ai o vai inu, o lava lava, o le ea fesui sui ai. Whale matawale, ma so se mea le atua,
mātou te le mātitiwa lava I se metas, a walo tausi lau fio, e te whawhanga, e te whainu, te whamawhanawhana ia te mātou, I le ao, tua ma le pō. Ka whatai lau fio, ono le foi atu no New Zealand o mātou no whai, ai maise, le iai o mātou tangata nuu isi atu nuu I whafo mai o Samoa, mātou whaavitai ai oele atua, a wai ui, ino mātou motu mai mo le taula, ai ta mā, e te le tu la fwa I pēr I mātou. Whaavai no mātou atu nuu I lau fio, e pele oi o mātou loto, e te tausi fo I mātou yo a o whamaoni. Whaavitai tere lava le atua, dei tai o le nei atu nuu mātou tutalo, ia, fo I le vi inga I lau fio I ngā ruenga whaifai pēr, a te tai o le pāle mia, ai me se fo o o tau taita ina I le nei malo New Zealand o mātou iai. Si li fo le mātou whaavitai lau fio le atua, ona o te tai o so mātou o tino o I Samoa, mai lava I le ama malo no mātou malo o le fono o suito fia, ai mai se fo o le pāle mia, ka peneta ma le pāle mene, leli I o I lātou ia, o lo lufi lufia opu ma whaia tonu a wā Samoa ma sona manuia a wiluma. Whaavitai e wilawa I le lungala lo, ma le le mautonu upu whaio ma lo, mori mawina o wā venga I le nawa I asu o tuana I atu. Ma lo mātou whātua tuanga e whaa wau, ona e mawina Samoa I o a olofa no mātou o tua. Dai o mātou tangata, mātou a inga o tali mau mai I whanua, ai mai solo wa tunu o antoa. Siri fo I le tuana whaavitai, I au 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 na lo tala whaauto. So se tuli manu e fia o le nei lalolangi. E le ngata I Samoa o New Zealand a o le lalolangi a toa. O lo lato lulu ina le fatu. O le upo le ola I a ai o loto me fina ngalo. Ina ia tapena ailo mātou ola whale nganga. Mātou te ola ima le mautinoa. E ui a mātou te ola I le nei lalolangi. Ai le mole la lolangi I mātou. O mauna e nei neia I mātou, whātawina mātou e ala I le toto, pa iolo walo Yesu Kiriso, o to e sao whanga ai mātou, I le mawhitanga so whātasi ma lau fio, e ala I lo mātou Salamo, te lia Yesu e vea maali ma whaola I lo mātou wola, mau mātou muri ta, e whaia lo fina ngalu. Haftai fo I le tua, le ngā ruenga mana la wa fio nganga paia, e te taito ruaina I mātou, te whaasino ala I lo mātou vai, e te whaamalosi mai. I lo mātou le mautonu, e te musu mai a te I mātou. Mātou tutano, whaavitai lama. Mātou tutano fo I whaavitai tele le tua, ia, I le purenga le nei, le tio ala leo, video Samoa sfurulima I vatolu, a mo wa mawhaiai o na whaau au le nei au aunanga, le visiona le tua na e tuu le purenga, e mawhaiai o na mātou tau tua lau a fio, e ala I le nei, ala leo whaasala lau. So ta iai lo mātou o tunu, e le nāta I au kinani nei, New Zealand, ai maise ole lalo langi antoa, o lo ua au atu iai lo mātou au aunanga. Te le mea mātou te fia whaafitai ala ua fio le tua, ta uia na mātou whaapea atu ia vi ia oelo mātou ta maa. Fo I pere vi inga I la ua fio e whaavavau. Whamangalo mātou, te leo mātou whaane tonu, te le foi mea mātou se ai, sa ia lofa mātou te oifo I tafu e lo sa tauno, ina ia whaapeona mangalo ai, ni o mātou anga sala no mātou atua. Mātou titano, le li ie, ia, mātou whai ngā maranga le wholaunga le nei vai asu a matalia anga le lei mai. Wa sifo so mātou tino, ia o manu ia Samoa e le ngata I New Zealand, le lalolangi atoa, ai maisono mātou watunu pele I Samoa. Wha wau le te inga mana la ua fionga nga pa ia, te itai ono mātou watunu, e na ia whampea o na whātua nai, manatu whāsausili malangona whātangata, manatu whapito ma le whaamaurunga ai e whapeona sa ili te inga la ua fio nganga pa ia i le loto maua lalo i le nganga o le tutuwa atas
e atia e Samoa le atunu fa vai la o fiolo mātou atua. Ha manuia i le toe tāpena i o alo ma whanau ia i le nei atunu o New Zealand na tufo i whapesio mātou atunu o Samoa ia lātou whiau ma lātou ngā ruenga whaalea o onga le nei tausanga mātou titano i anga le leile neva yaso te ulu whalea i alo ma whanau i potua onga tāpena ina i lātou ai me se fo o li matu mai tai fai a onga o pule a onga ia i le lātou fo i pito la au anga le lei mātua a wale tāpena ina o alo ma whanau ia lātou fo i a o onga o le nei tausanga hamuru ia mai ala ua fio i na mātou tautua wa matalia i le nei fo i a fiafi purenga ma lau fai ngā ruenga ngā soro mai fi sui sui i mai e tautu atu la ua fio e ala le atua la ua unanga a le radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo e se o mātou o tunu whaafonga. Whaau umaia la ua fio lau whaau unga mana e na ia whaapea o na tu ia i o mātou tangata te to tasi o a mea uma mātou te whai tā leni o anga waa o mea lofa o e whamanui ai i mātou whaia mea uma i le loto mawalano a ia fu o tau walunga i angia ngia lovi inga e maa walunga e whaavavau. Lena mātou tutalo lo mātou utua a uia la ua fionga anga pa ia mai se fo i mātou le nei po ste mi fo i le a sumaya o ona pa ia e whapea fo i le whasoa i a ua fionga ma poro karame whaatulanga ino le nei e fiafi i a mana lau upo fola fola a i a sili lau whaau unga whaapitoa i a ona le anga i mai. Mātou tutalo le whaafonga na mātou o tino le nei po whaafonga whaatasi le whaunga mana lau o fio maloma malu ina ia ufiti ai o mātou tangata. Mātou talo lea le tua ia fo i pēle vi inga i lau o fio e ala atu ia Yesu Kiriso lo mātou li ima lo mātou whaola o lo mātou wala i malo nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.
o le vi ngale na le tua wa tala ina tu foi ia le nga luenga ale la uranga de radio Samoa so lima i vatolu a mo ne foi vanga le fiafi ia ele fa fonga tampo i mai o tanto tino ho fe lamba lo fa perna e maua mai ai ia fa salalonga radio Samoa se fulu lima i vatolu a mo vele o taua o te fa fe roa i ma fa tan fantu ia te oe Samoa le antu no pele o i lava le au mamala mo le fa songa o antu fulasa o uma fa toto me se foi o vai tu lonto o po ia le vera mo sai tu mo pea au te manantu ia o le ia la o le ia i via o Samoa o le fu i lave tala ngata i le se poto le se vave e na te toi tolo vai le upenga i o po ia mo malu pe leo le vaenga o le asa pa i o le tanto o tua nunu o tuia pa i o Samoa mai lava i le tai sama o le tui manua se ia pa ia le tai ula o na whanua ea o Samoa le tunu te liola o uma o na fi to fale la au le tu maitai ea tunu atu la ia le whare upolo te tofi o le tanto tunu o leolo la tu whantua inga tausi o mai le suafa manuma lo Yesu ki riso tanto te wheno iai ma tu e whanta lo whantuai e le nei vaenga o le aso sapa i o lo tanto o tua e le amatali ai o le awunanga le pulenga ma le o whainga renga a le radio Samoa e pe o na masani ai e vai aso te itasi. O wanga i mei foi e no foi le fo e sui mo antu i le sunga le lia o hao ia por le fionga mtu taulangi a taito talonto o no tuo le tunu fai malangatu ia i atunu e mamao nisi foi o fuanga me lea ia ele tu maui foi il canto maftanga ai le langona o ava noe o mai ele tua tato te na rua fisil fai ai ia la ila o nanga le radio Samoa se fulurima i vatolu a mo tato fa manule ile tua wa o ia lava na te whaasoso mai taimi mo le tangata. Ia, o le nevo ia sasai ele manatu sa olu whare foi lo tanto o tino, whaapito au ngā whaies whaamtalanga ia i nato i New Zealand mau ki lani nei, manatu foi whaapea Samoa ma Australia, sa talaia foi pui ma whaituto o malu tāpuai, whaata whaitau langa i fia, ia, ma o tātou tau whaivivi i whaatasi i le tua, e ala i sauni ngā lotu whaitele. Whaafte ia i au na te tofi o lo tātou utua, e la au tofu i pito la au ele whaingo fie. Le tāpedanga a wā ia le laulawina o tau mawha whaalanganga mo le mamalu le kānesia i lotu te itas. Ia e whaafetai, ma lor sa ili, ma lor tāpena, ma lor whaantontoa, au te manatu whaiwina mane manuia, sauninga lotu de nei asapa. Ia nisi fo e kānesia, ia e lua lato sauninga lotu o te teletonu, a whai wale o whamai e ina le teimile nei lona winga, masa lotu i titi o na whamai e ina lea nisi o sauninga lotu e kānesia. Ia i anga le leile tua i au tō sunga i whawhiangainga, maua pelo tō malosi, a wā le whi au wa wala uinai e le tua lo tō soifua, mai se fo le lango sua i sunga i whaletua, ia maua pea le whaaunga mana, matuma watu, tau masu suoilo tō soifua, e na ia whapeo na tele ni anganga, e manu malo ina, hawa le tua mala na whaaulutanga, whamalo at fo il tātou tino, whamalo losi sauninga whailotu, sauninga whaitele, e ala, e tapo inga ia kānesia, ia society just, ia, e le ailava se me mawhai e whai au, pea tātou te lea ngā i le lotu. Ai a mawhailana tātou woi le lotu, o le vi inga le nā i le tua, ia wā, o le avanoa le leile nā, tātou te tuli mata i ai le tua molo no whina ngalo, e ala iana fionga, e whapea ona fola mai, e ana au auna sunga i whawhiangainga, o i la tō wāo i ai whānu penga o le tātou watino. Ia, le wawa matalia le tautua le, purenga mla whainga renga radio Samoa sulima i watolu a mō, e le neiva yaso o tātou savalia, le wawa mata me atu le nei fiafi,
ma le wha moe i le newa yaso a o fotua i mai. Ia, o le a whapea fo o na susu i mai lau whai ngā ruenga e wha wau le tautua whai pea. A rau wala, leo le radio Samoa se fulu lima i watolu. Mo, pa anga masani o le tātou le jo i lunga le Facebook page, Radio Samoa mana na YouTube channel wha mole like sane i masia antu le tātou page le nā i a inga ma wo, wha whiro i atu i ate o tau, wha tailo tau lango mai, e le ngā luenga ma le tautua, Radio Samoa se fulu lima i watolu a mo. Taimi masani nei o tātou pespesenga ma vi inga o le atua, se ia afa fo i le fitu, tātou wol tātou polkalame o aso so i fua whamna tuina i le so, tāne valu o le tātou polkalame manu mālo le upomoni, se ia tāne i tūla i iwa. Le ai o tātou polkalame o le toe wha ola ola lou rua i alofa, se ia tāne i tūla i iwa, tau walunga le tātou polkalame e manu mālo le upomoni. Let's all
Vingo le tuolo fa funga mai fo ile le vanga le fiafi pe sem senga vingo le tua nisina o vingo le tua na langi natu mai le au televo me totisi le fio anga o tonai e mai sei foi nisi vingo le tua sa fa pe na langina e le CCJS I Whangatongo. O le ua toi se 15 minuti o na tane o le tūlai fitu tātou iei pēia tātou pespesenga ma vivi ingo le tua whale tūlai fitu ia ona tātou wole il tātou proklame o aso soifua whamina tuina I le so tātou iai nāso le nei aso luase fulu ma le ono luase fulu ma le ono leu tātou iai o le masina o Januari. Eo, e leo te mamau o na tātou whanto whātu le ia Januari. Ia, whantalo whantu ia Februari, mana tua Februari o le masina pupu. No na winga. Ia, ua se maadia fu ina sa o le atunoo ia male nei fu ina langi nei tau sanga lu onu o lima. Whaisi vave foi. Le ua tōna yaso. Ya ona tanto fanto fatu le lo ya Januari na to fa felo yantu le masino Februari lusu valuaso ya pena foi ona mai a Februari tanto anga I foi ele masino mati a o fautuanga masani la vai tuina do tanto o tunu ia matanga o tausanga a mawava no te tautua tuai o Samoa tunu pele ia matanga o tausanga te tas masani la vono o vatu le lu ilea ai vatu fautuanga le tāua tele o le maavaaio ni moi mitinga e tauna I ai lau fōlaunga le nei tausanga moi mitinga e mawhai ona ausia ia ona umaleo le tolu masina tilo po le ale tūlanga wa iai le nā moi mitinga umatu le ono masina to e vaai po le ale tūlanga wo o iai umatu le tausanga ya tātou sawhai ma tui tilo po le mea sa
au sia. Ia moi mitinga sa whātau to oto ia matanga le tau sanga. A leini a tātou moi mitinga po aims, po goals. Ia, pe alfo longo le waa fo ilele au noa ma le tāpili se i vaiane le whaafunga mai o le tunu. Ta milo milo ale me tas. Pe o le waa ai alu ele si tā pasā ta milo lava i le me tas. Ai, o le soifuanga ia ngā i luma. Uma tu loa le nei aso i le mwhaionu tu e whaafo i meilea so lusu purono le nei ma sino Januari lua o lua lima. Wa ngā i lava i luma le tā ua le nā o le iai ne tātou moe mitinga i na ia mawhai o na tuni matai. Ia, ma iai se au ngā o lea maasina ma lea tausanga ma lea fo i tausanga. Whaatalo whatu e la tō leilunga le Facebook o si vaenga leo Sieni Roads o mafuta mai ea whaatalo whatu la whiunga ia tau ili unasa whaaftei fo ili whaatasi mai ali i o ainga a peramo leo whaaftei le mafuta mai runga le tātou Facebook me se fo i o Papra ia male ainga whaaftei a Mosa whaaftei le mafuta mai e le nei vaenga le tātou porkame me se fo i ea o le sunga ia whaafowina te nielu o tō uma ia likes ma si atu le tātou page ale au nanga le Radio Samoa le Facebook page ma le YouTube channel le tātou wala leo le nei ia tātou a inga ma wo le wanoa tātou te mafuta whaatasi ai e le nei ia fiafi o lea ua toe se fulu ma le tasi minute tāne o le fitu fa wauvi ingo le tua e le nei foi temi o tātou porkalame.
Vi ingolo tātou tua I le nevanga le fiafi. Ia, nā sāu tō whaafonga mai inisi o pese lotu sa langi nātu el Kalesia Methodisi Christchurch e le ngata fo I lea. O le Kalesia I whakasā mai la fioanga o whangasā I Amerika Samoa. 5 minuti leo te enei nei tū lai fitu whātalo whātu. Ia fia tau pou. Malai fono ropati leo mafuta mai le Facebook le ngata I lea o le sungal tu ina ia Juliano Price ma le filtua. Ia me se fo I o eunike mafua sala I tielu o lo wa fai fo no fat semai e lunga o Facebook le Radio Samoa le vaenga o le fiafi. O te leilo ia te o e pole ase fe au taua. O se oso le lei fo ina e poe maua. Ia mai I launga sunga I whawhengainga po le launga lau fai whiaua na li la fai mate iala. E le nei fo I vai aso o tātou savalia. O mātou na tasira mātou lotu na li la. Always lava e lua mātou sauni ngā lotu pitai o leo loo whāwau mātou le tasi sauni ngā lotu le temi le nei. Ia se ia foi se temi ana toi fo I lau mātou le lua. Ai manei ana whiau na momori mai ana mātou fo I ta mawhai whiau. Sunga le whawhengainga ana li la. Ia ua tofu whaanu manga I fo I sa mātou e Kalesia. I le nei fo I vai aso o Savalia. Se tasi o vaenga na whamawina ma te umalu I le loto I le launga ma le mātou whaiwhiaua na le la. O le tausanga le nei o tausanga o manuia. Ua mai a le lua o lua wha mana fo ia wha manuianga a le lua o lua lima o le a wha pia fo ina turi matai ai manuia e tele ua sauni le atua e sa saa mai. E le soifua ma le ola o tangata whaatua tua ia te ia. Ia miso le whiau e whito I tonu fo I so mātou o lotu. Ia e manatu e manaia fo I whaaso antu o le tā ua. O le aua le misia wanoe au mai e le tua. Ia sapori malua I le whaatua tua. Matali tonu I ai. Manga lue anga I whaasino ala le anganga pa ia. Ia e le whailongo fesili e le tau mate e le māsalo sano. O le tausanga le nei, o tausanga o whamanianga I tele. Tā pena le atua e sa saa mai le tangata whaatua tua, e sa ili le atua ma le whaatua tua, e ola e tusa ma le finangalo le atua. O mawhawhaulelo tala le fionga le aki e piko pō, Mosese. E ise tasio ana la unga I le ilewa tele atu. Sa ia sau noa I whaapea. O manuia o le tangata, e te re tau te talo I le atua. O le temia e te ola ai lo te tonunga ua e ola I le whai al finangalo le atua. Ma muri tai I le atua. E o kometi lava. Lo maua o whamnianga mai le atua. Sau norma ta mawhi whiawane le la o mawhau le la unga le nai le whionga I aki e piko pō Mosese. O whapea le a saone lei. Saone lei lava. Pe foi o loo whamawina I salamo I mua. O le tangata e pipi le tua. Mai e fua mai e pe o le la au. E to I tawhatafa aneo vai tafe le mu. Mai e fua mai e le to ulu fo I ona lau. E manuia fo I mea umanate whaia. Se vaenga le nao le launga le mātou whaiwhiaua na le la. No tau fia ea uia. O le tangata lotu, o le tangata whanongo longo. O te mi umea launga le mātou whaiwhiau. O te le emo ia lau waai. E le mātou whaiwhiau. E tun matai lau waai. Tun matai lau whanongo. E whaan lau te tele lau whanongo. Vaene whafunga me le tino. Tun matai o ani vaenga tā ua. E whapeona te uwhatu. O le tātou whainga malanga, tātou te fōlau pēr maola ngāo I le amatanga o tau sanga te tasi. O sau noa la sunga I whawhenga inga, au wharupenga o tātou e Kalesia ti tasi.
Ia, a Samoa mua, a mata mai lava la Samoa mua le tausanga, tango e afi fi, ma pu e mause mea ngatu tono leola. A salo na lua, la unga le whaifi au po i lava, au auna le atua e anga i maima la unga i tātou wharesa. Oto mai se mea o ngā tu i te tono leola. A walu le tātou fō launga, na mata iola e ngao ngao, ai uma e le whainga malanga, ua tau masua sua la wala. O le whainga malanga le nao lo tātou whaia, e nei seisi e, ne si tala lea le mātou whaifia wana le la no whaata waina. Wa unofo amo whapea, sao le lei. Tala vui lele, awane ise tangata e manatu, e wha moe moe sona ta mai, o sona maa losi, whai ailona o langa, fua ilunga ilona ta mai, ne ai, e uvali. Al tangata e tuli matai, le atua, maola e whaidi fina ngalo le atua, al tangata manuia le na, o manatu e whaaso atu ia, mai ngana o le la unga mato to ma fai fe awana le la e na ia fa pe fo iso nga pasta sepi paulo e na ia fa pe fo yo na ato ne nga mo ele net fa fonga mai au tato fo lau le nei tau sanga fo lau mo lo tato tonunga lu o lo limos tau sanga manuia pe au tato pu ele le ia vanoe au mai le atua i le whaatua tua, mau tātou ngā rurue ai, i lo tātou whaatua tua. O na te tala leo le atua whai te toa. O le au tū le nā o le launga mātou whai wana le la. E te tala le atua whai te toa o manuia le nei tau sanga. God will open doors, doors of blessings, blessings from God. Mo e mau for you and I in this year 2025. Ya, te le lola ya po la se mea ngana e pu e mai, tau fua tātou ma mea o ngā, e ala lea i la unga e ta pena ina, e nei o tātou mātua whane nganga. Sfulu tasi minute lea ua, te e nei li tū nai fitu, whaatala whatu i a ana, o lea fu mafuta mai, i le tātou polkalame, i le ne fo i a fiafi, ya ma le fionga i sunga e tau ili unasa whaftai le mafuta mai fia tāpe se ie lua awhalo le fitu tātou wore kātou porklame o aso soifua whaelungaina i le nei a fiafi o le aso rus furono le nei o le masino Januari po le alawa le tausanga te luai a whaloa le tūnai fitu o no tutana leo le lenga i ato e te wala o mai mori o le whaanga whamunianga ia inga ma wō, whailunga ine le sola to asa soifua, ale o le nā, whaonga mai le Facebook page ale tātou Radio Samoa. Tālo whatu i alo sina anti, whaaftaile mafuta mai i le tātou porkalame, ia o se tua lalo i le nganga maua lalo, tātou au mui mo mai lunga le tātou Facebook likes and share. Share atu le tātou page, ia inga ma wō, tātou mafuta whaatasi ai. CCJS i whangatongo le kānesia CCJS i whangatongo o le pesele nei po le vi inga nei o le tua.
Vivinga na le tua sa tō whaafonga mai le fo i vaenga o le fianfi. Ia o le wafa tonu le tū lai. Fitu ia o le temi fo i watitana tātou reina mo le atino o lo o whapea fo i o le whaino ino o tō wasa sui fu i le so. A so lusu mo le ono le nei o le masino i Januari po la lava le tausanga o tuanai na watitana atu le leina mo o tō. Mo kalame o asa whanau. Ia ai le iesi tātou wala au i whaafiro i atu le fionga ia pupu mai. Masunu ma moe lo ma futa me le temi me se po fa tua ma le no fuano i mangele lo fatu so vane pe swafa ma se fo ia o chin le ma futa mai no Facebook ia ma o ile si vaenga le mata I fono ma le fionga ia tau ili Tolo fitu tasi lima I wa tolo matala tātou leina. Ia wana o mele tunu e mole lo whanga whamrianga mo I lātou whainongaina tō wasa soifua. Ia mai se whoi whaonga mai le Facebook page Radio Samoa. Whaitali au ma whaita watu. E au te masalo e le o iese so whainonga ina no nā so soifua ele nei aso o manatu fo I o wha mai a toi male avanoa tu inatu le tātou o tino o e whapea fo in mole lo whaanga whamrianga mo I la tau le nei fo I aso sāpa ia e mai se o laso mo a rusulono le nei o Januari po la lava le tausanga o tuana iantu le nei o le ua toi lusu 5 minuti o na tāne o le tūnai vanu Tale tu lai vano tanto proclame fane lotu mo moa fatasi mai fu isunga ia ona pa ia le tua mo tanto proclame le na o le toe fa o la ola lu ia lofa valu leiva evil sfulu ona a tale iva fa mai a matel tanto proclame muli e manu malo le upomoni ya nisine yo vivi inga fane nganga e le fu itemi se ia pa ia fo le tu lai vanu Tato wol tato proclame fatula ngaina.
Pes pesenga whaale nganga le nei vanga le fiafi mai i le au whai pese ale Peace Chapel le ngata i le mai le worship team al Hallelujah Worship Center i o tahu ho ina ua toe fitu minute le toe ona tā leo le tu lai vanu. Tā le tu lai vanu wa mo la va pen fa fonga le tātu o tunu le tātu roa i porkalame whaale nganga. E le nei fo i fiafi do fa tasi mai au ona pa i ale atua mo le tātou porkalame le nā o le toi whaaola ola lou ulua i alofa pe a tā le tū lai vanu. Tā le tū lai iwa wha mai al tātou porkalame le nā ia o na sofo i lea ma le tātou porkalame o le e malosi le upumoni mai le tū lai iwa se i tā le tū lai se fulu. Manatu la tā le pese le tasi a mai al pese le tasi o na fo i mai lo le a tātou wanga i tātou porkalame le nea ua whaasauni mai o le toi whaaolola lo lua i alofa.
tau tia lo walofa mai ia fuafiva le ngata fo ilea o le tamaitai ia sewa ma le susunga ia waa. Ia o le alofa ma tau tia la o tātou watua o lo fa pe fo yo no tātou tuli mo taipea o le tala le tuspaia i ane tolu sepulu maleono awa wa fa pe lava na lo fa mai o le tui le lalolangi wa ia wina mai elo na lo pele to tas. Tasi le mafuanga ina ia le aise tasi whano. Ai ia maua e tātou le tangata e whātua tua i le tua leola e whaavavau le matau tia le nā o le alofa o lo tātou o tua. To e tasi le minuti o le tāleo le tu le valu o manatu o le tātou o sao le tātou por kalame. To e wha o laola lo lua i alofa o le o fua whaatasi mai au auna pa ia o lo tātou o tua. E whonga ina le tātou por kalame le nā o le sunga le whawhengainga ia Alda Lea Taua, Francis Hara, me se fwori sunga le tui ina ia to ala manu fotu whaau whonu. Ia o au auna ia le tua o le a whapea fwoi. Ona whonga ina le tātou porkalame le nā, me lea Samoa le atunu pele, ia tu whatasi ia o tō whinangalo, ai me se fwoi. Ia ma whinangalo sunga ia o auna tutofi o le tātou o tua, ina ia whapea ona pa ure fatu le aluluina i ele le lei o tō finangalo maloto o le ato fasi le upo le tua leo le alanga ina le tātou porklame mua le na lea fiafi o le o te atonu lava le tu lai vanu o le toe whaaola o leina lo lua ia lofa. Ilia le puia leo te lea e toe a fio ma Jesu. Ia oli o toa tase e toi a fio ma Jesu e a fio mai e toi a fio ma Jesu ua i tanu o lea wailoa, e toi a fio ma Jesu. Ua tupu tele o le poto, e toi a fio ma Jesu. E a fio mai, e a fio mai, e toi a fio ma Jesu. E a fio mai, e a fio mai, e toi a fio ma Jesu. Manatu Samoa na ona toi fono whaapipi i lava li sunga po ua le sunga pali tele e sele matango fie manatu ua lava le whaimoa. I u leo fo le paso le netu la fiafi ya ena ona toi manatu lava ya ile ai nga tua le tamale alo mo le nga salo mafuta mai tato I fa filo ya tuai lo tato tu taspa ia ya me se foi ya o fa manatu ya au mai le poto solomona ila no fa ta oto e lus mo fitu alo no fa pesuma fitu e ma ai le u mea ya fa pe ona fa ma fa na le tangata ila na wo le fe au ili ina mai le au fa pese le pu o lo tato longo I ta watu le upu a o maua le mana vaola o fa lofa lam fa firo ya tu ile tapo inga maua sa mo tu li manu mata fa fio la langi o au mau mano pia ia tama fa na o sa mo nei ya tu no New Zealand Australia Hawaii ma America ma lo te tele le la langi ya tu moto le Pacifica ma sa mo na lu o tatu fa sino manga na tu fo le malama o mo mali atu sa fita I tungale tu vai la au fa inga lo tu tofia le tu la tu fo imta fa yo o le whaailoina mo le fola ma manuina fiong pa ia le atua I lungo fata pa ia I fata whaitaulanga I fia ia I tali tonu leo a vea maoso ia I whapena au na sauni ama tapena I tātou I whaiva o le vai asofou ia au le netu lai whaafiro atua ia Samoa ia tauna ia hanga le lei le atua I lau whaafongafonga poro e maua mani nei whaasoi tonu le maota ngase ma I whaumi tonu maota malau I tonu whale pui ma so se no whango maftiang talo ine avea se vai la au se fuala au
ia e tō manga i ti ngā o sufa inga sa tani i le soifua ma lo tātou ola whaafilo i whaaptoa fo ia vea ilo whaatau wa masui o sunga le whaiaonga sunga ia le a taua Francis Hara ia mate whaafilo ia le sunga fo lo tu le fo le netu la fiafi sunga pali tele ia ma lo le fita tunga i whaiva matiute e le whaingofia o whaingofie ono le seu matau i le tua tiute mavala awina ia whaafilo ai fo i sunga le whaiaonga ia tauna ianga le le tua feta lai tu so le fatau wa o le tapenanga le tangata le ngao e tumu i le tua le atoa e ato i le pa iane ma le pa ifo ma le pa mai o le nganga feta lai o le tua whamanuia le tua Samoa e lau whaafonga le netu la fiafio la whaia le tātou talo ia mtu inatua i fo i lea ia e papa aveloa ia mo le tātou taimi fo e wai ni so po kalame o lo muri mai la saunia le tātou talo no mātou tamai o le langi le atua whaafonga talo, le atua tali manao, le atua fo i malia i o mātou manao, i mea siri, mea mamana ma mele lei, wa i e le tangata wa e manatu ma e alofa mai ai, wa e toi sa iri mai lava le tangata wa le iloa ma pa uma wa lalo i le angasala, wa e toi whaalava au mātou ngai le vau le langi ma le lalo langi, ui lava i lea na matua fefe malili vau sa tani na ua matala nua tanga le tunga mau, au e toi tū manu malo e te fio atu e fai mapuru vanga malo ia siri fai taulanga siri mo i mātou le whanau ngasala i luma o le atua mamana whamanuia le whaafongafonga au tangata le nitu la fiafi whamanuia i lau ona le a whaasoa malu filofi le upu le nitu la fiafi whamanuia fo le au nanga le neili tio ia whapena fo na whamanuia lau fio i au tangata whaafongafonga le nitu la fiafi ia a fio mai alu ngangpo ia te tolo ina lo latou whaafonga malu mātou whaalongo ai ua tuai me uma le siri ese o logi inga ona o Yesu o le mamatou whaatai e tuai nei. Amen. Ia, me ona matauina pe amana tuaina tatou vai aso le ua te atu nei sa tatou tala noa ina ai le toi a fio mai o Yesu. Ma le tā ua o le a fio mai Yesu mō tatou. Amen. Le lai ele pese le na tatala ina toi tato po kalambe sa tatau ona tai na atu vai atu ne te ona tai ei pa le tonu tato la au. E toi a fio mai Yesu o le bela fai mai e ili le pu. La me ili le pu la lo langi fai lo la lo langi e toi a fio mai lo tato wali faola. E toi a fio mai wa uma ona fio mai le ulua ia fio mai le whanau mai le pepe. Ona sau le o te tala ina. Ma au maia le upu o le tala le rei. Au lea la o lona fio mai, o le fio mai o le sere silenga. O le sere silenga ma watu lana whanau e whatasi maia. I le meha e ia matani sua whatasi maia i le meha e ia ia. Mene ma mi ia whaftai le tua. E o lau le fuafuanga le ua whaia le langi. Ia lea toi tasi le vaenga le toi o lo tato whatali i le fio mai o. Yesu whaftai lau whai pese lea mai le kalesia asfitu Samoa i New Lean. Le sa tau whafonga iai, e ui lava ua le maua tatou wata na o lato simu fonga. Ia o tatou langona fo i le tā ua. E le ngata lai le ili o le pū e tatou po kalame whapenei. A o tatou lava lau Kirisiano lo e whafonga mai. O tatou e ilia le pū. Tatou e tau tu le tasi, tau le tasi. Feso soani i tangata e le o iloa le atua. Ili le pu e toi a fio mai ai. Yesu. Yesu. Le lau tatou mai nei la le vaenga le nei. Vaenga whai ulava le nei ua whai ua le pokalambe le vaso le na tea. Ai peitei ane. O lea u tatou iloa e a fio mai Yesu. Awa fea fio mai ai Yesu. Amen. E le o fai loa le tuspo ia se aso ia fio mai ai Yesu po se taimi ia fio mai ai. Paule mea leo o fai loa mai ai Yesu o fai longa o lata lona toi ia fio mai. A o le aso e lei loa se tasi. E le tu ina mai fo i lata li o le tangata a o iai o ia ele nei na langi. O le mea le nai a le atua. Paule mea wane ia tu ina mai i tātou o fai longa tātou te iloa ai. Ua lata lona fio mai. O le vaenga muli lea o le fuafuanga o le whaoletanga. Lea lo whaatali e le whanau o tangata. Lea uang sala a ufina ngalo le toe la veai.
ina ia maua le vanoa e toi fo e toi tātou i le langi. Ma le ola e whaavavau a wa whano tātou i le toa sā ona o le angsala. Ia le lau e ai le whaola e supe ona lau ina mai le whianga teito le mau mātango fia whele le ane na e tot. Wa e lofa mai rea. Wa lofa mai le tua. I lau langi wena i o min a wina mai lona. Nona ata li e to tasi e whaftai foile. Whionga pali. Mo le au mai ngon na mau te tala nei tātou pokalama. Ona upo Yesu. A o iai o ia i to tono le malu o Ioselema. Mantua le malu le na. E whauina o piliki. E whau o meo maa te tele. E le mawhai ona tū leile mawhai o ku i e seisi i lalo. O pa o le wolo le malu. E matua di mamafa. A lea nana whai e le upo Yesu. E le mateo lona ta au pe luas fuman wha. O le awala lea le ngata e apply i le local. Po o le wha umatia indan malu. Ai apply fo i le mea tau wha valo anga. E tau le apocalyptic prophecy. E wha sino lea lo tau tala Yesu. E le ngata o le whaumatia inan mali o Salema. A le ua uia tu nei Yesu e whaumatala. Le whaumatia inan le tātou lo laki atoa. Ma lona toia fio mai mana ngata anga lo laki. Nea sa whapeftarai e Yesu i upu whape nei. E lea to i aise ma e lungo le tasi a. I lungo le tasi ma ai uma ona solo ia. Ma te o nai lo suma whawe pe suma lua e leto i ai se isi ma ai lunga o le tati ma. Ai uma ono solo ia. Na manatu lele au so. Hoi ka whewhe. Longa winga o te bitonu lava nei o le a wha vai lo le ma lo le whai. Le tanu no Yesu. E le i malama lava le au so o Yesu. E winga wha le nganga tele upua. Al tatu di wha ola lo a o hao i nai la tau. E tasi teimi nei lo i lātou i lungo le maunga o live. Pe siri lo lau so o ia Yesu. Te si lo lau so o ia Yesu ma whai atu. Ia e whetalai mai. Pe o a whea ia mea. O a mea. O mea la ia o le ama lepe lea. Le malu. Ai whape whea o na tō uru ngei maa te tele. E le mawhai sesi na tu i lalo, po se au tau na tu i lalo. Pe o a whea ia mea, on whetarai mai ia. E o a whea ia mea, pe se a fo i de whai longa loa. O lo ma liu mai, male ngata anga o le lalo, langi. Lean me lea nga i e whesiri lau so. E leo whesiri wha umutianga i Jerusalema. Le malu lea, le sa tau nu le ti a e fitsa fulu. Ai na whesili la tau, longa winga o le mele tana no Yesu, oi ka whewhe, nga o le kemi lava nga ka anga o lalulangi. Ko ia ma fo e kele mangi afi mangi mea e mawhai o nga, ma lepe i lalo ia pā o le malu. E mangkua la, o le malu ngei lesa o maile au taua a Roma o si o mia i tau sanga e tonu. I le taitai au lea ngoi asa sesa. Peita i ane, nga koe retreat, whaafo se i lava le ai ase, se mafua anga na toi solomuli ai. For no reason they retreat away. Ala, o vai atu lai uta ia le tono manmanu. O ngā solo atu o toi foi. Kuli loha koroma fasi atu la tau le mela na tupu. E le i omia, ai koe sui le taitai au ia tito, koe sau lo le atakai. Tito manan vanga au o Roma. O le saunga la ngā tito. O tū tito i lungo le maunga o live lea sa sili aia. Yesu manu e lau so o ia Yesu. Le maunga fo i le sa tu o Yesu ma o tutulu ai le li whaola. I le sila atu Jerusalema. O ngā iailanga emotion, longa alofa. I le ai wha pelpeleina. O le maunga lava lea tasi o tu o tito. Ma wala au tito ma a wina atu ni ave fe au. Aua ne i wha umatia ina ni malu. Attack i le nuu. Po le ai. Aua nge i lo kea lea le malu. E le e fia wha longo au taua.
Aroma. Onga o le ika kele o fika. Ika kele fika le mele kuri loa koe la koma whatiok ia kong esi fika. E leo koe fi wha alongo le leo lako kai au. Pau on mea, ia makua ei wha ua kia i lalo. Na o to tono on manu. Na ngā lako sungu loa lea. Koko e le afi mo sungu. Kalu wai la o le vevela o kongon manu. Mangkua la o maa. Kako piliki aso nge whaapaka le. E whaapaka le sima. A o maa ke kelenge e whaapaka le auro. O le auro le leia, pure cold. O le auro la e melting o fie le afi. Au mga vevela lava. Nga melt no la ia le auro o maa se. O le awala la nganga. Le se e ka ia iloa. E le e koe ai se isi maa i lungo le isi maa. Tau nguu whetalai ngā Yesu. O le malo anga la, it was a local fulfillment of that prophecy. Ai longa faa taunuunga i aso i luma. E a fiela langi atoa, wa li liuma nei Yesu i lang na whamtalanga na whaumtianga le malu yo se lema. E tali le vesili o na so. O vesili o na so. Po e o a whia mea, la se whai longa o loa. Maliu mai. Ma te ola le loso marwhao na li liu o to le o Yesu, wha matala lo whai longa o le aso ngataanga. Nā la ua o lo Yesu le apocalyptic. Nei tu le ase whai longa. E iai la whai longa, tele whai longa o le langi, meo le langi po le sky, astronomies, ia ma whai longa e tupu lea, i lau langi. A mata non famta tala Yesu nai fai longa nei fa mai e o mai i onge o fa mai ya ni toa o ko yangi onge nge yaso pesa ngaka yaso la ko maka kia leo ke leo maka kia ava e fo yo lai o kisa mo wali fuka ko fo mi samo ya ka ke va ya ku le makela inga ma le fango si ku le mango la langi pio pingo o i ko yo fedika fia ai makela ai la bis ya le fa ka ko ke le ngu o la langi o lo o maka o e leonge ma o le a fa teleinga onge ele ngaka o onge ma fo mai natural disasters ai o onge fo ia ma fo mai kau le la ka ko ke ba ai o onge so ma fa ma ia de ko ia fa ma o se fa ma Samoa ya so la ta ko Samoa fa ma yo ya ala nge ya so pe yo lo le fo ma yo le ko mo fa ma ya wa ke le fa ma ke wa fiu fo ma ia fo ma e so so a wa fa ke inga ele ko fam kala ku de ka ko fia mai ka ko fa po mai ke po fa ma yo lo langi ko ke le la amen fa mai iki fa mai ke le fo ko ka wo fo dis fa mai fo le mai teng ke le fa ya pe mo su senga fa lo i lo mai ai e ka ilo ia pe ha o mai nga fa mai le fo u ma ko viki le ha ia la ma ke le fa mai o mai ya da to wa ka mu menga ya so ngai sa ka le ai i ke mi o Yesu amen sa le fi fa lo ngoi se si upu ai o Yesu le o me aso ngai o faita o afe ma afe ta la to e mali liu ono fa ma tu fata si tanga tole ta to la langi o te le fi fam tala ina la le tele o to inga fa longa na o me le langi ma me o natural disaster su ka ko ma sang yai yo ke yo o fo ile su na mi Samoa e ka ma ingo o la langi i ma le i le la langi au ki fia kala ngola i le mele ka o moral signs for our moral preparations ka o moral signs o fai longo le amiongo tangata fai longo le amio o tangata le tatou te fia tala noa ai ongo le tatou porkalabe o le toe fa o lo le ulua i alofa o le aise alofa o maali lili le alofa le mele o lava i tonu a inga matua ma whanau i nei vai teimi taua ma talo taua ma te o lo sufa whafkai laua wa whaile ceasefire kaua lea Palestina Israel ka ilo iai au la lave papafak
O ke le lo foi pe umi le ngā kaua. A lea lava e alu pea le kaua o. I Ukrainian. Ioi. A la o iei foi isi whawhi ka uli. Ma isi foi kaua la eki lo kukupu mai kaku e wawa aere news. I news o le ngaka news o New Zealand, news foi o le laulangi. Ia e le kau whamkala ngā mea le kene o kaua aisea. O le aisea lofa o lisi tangata, lisi tangata. Le hal esi e senga o lesi a kongo uman kako a kongo. O tangata uma. E lewa pea o kako kangaka o lako ungia. E iei uma lava lako langonga. E lako popo ngā. E iei lako mafau whauwhapinga fo i tātou. Lea mākau ua leo ko i aisea lofa. Pe ianga o ka umambala matanga kako pokarame ngei. E mua lava o le lofa o le vā kako umai. Ma le atua wā foi, wha peo na awina mai le atua lo na alo. Peo na si i mai pali. Ona o le alofa ia tātou, la vea i tātou. O le alofa lava le tasi. Tātou te alofa i tātou uso a tangata. Ili le pū, wa lata le fio mai oai. O Yesu olo alofa na i uso a tangata. Ia le ngata ngā kākou laua kilisianga o keminge. Aia whako kene inga ngisi. E a vema kilisiano moni. E ese lava le ngai atu i tonu al farsai le loto. E ser fa kilisiano ina o tātou o langa. O me sidi o tāu. Po o ia Yesu i to tonu o tātou a inga. Po ia Yesu i to tonu o tātou a. O tātou o langa. Ia. Ia, kako ke vai foi le kasi kula le si balo anga le su le kusinge ave le aposkolo le tostala le luka ma ko luka le formai ia o foi le tostala le historia luka los formatas fa mai atu vale ma fe me a e tanga to le lalolangi se a fe atu vale e fe me a o mo me tu pu le langa o langa o tangata. To tonu a inga, a lenga tengal, vaha o lisi a inga, po le vaha to tonu au a inga. Ia ma to tonu le nuu, lesi nuu, ma lesi nuu o lana whanga. Ile koe kupi Samoa e mea. A kele Samoa. Rai ai. Le whenga pārwhanga, vai ato le Samoa. Vai ato le whenga pārwhanga. E se vai le ia. Ia, se whaitau mai la se whauna mole lava to ala le luka le luas furu ma le tasi. Luka luas furu ma le tasi. Ia. Lo na fai upo luas fuma lima, fai tau mo fai upo luas fuma lima. O fionga pa ia le tua, luka lusuma tasi alo na fai upo lusuma le lima. E iai fo i fa ai longa i le la, ma le masina, ma fetu, o i le lalolangi fo i le atua tu vale o nuu, i le fe me ai. E fo i le sami, ma le so. Ia. Ia sa au ta ua, iei whai rongo meo le langi o le la, o le masina o fetu. O tau nuu na, o umana tau nuu te mi mamaila, o le ta ua, o le te tamanao, tātou te tala noa. Whai longa i leo langa o lea. O tātou, leo langa o tangata lalo langi le dei. Tātou te whai mua fo ilai le tū le, fo wo o mai le atua tu vale ma lea. Fe me hai. E le ngata le fe me hai ona o taua. Ai fe me ai fo i ona o oke. Ma fa mai. Ke le me fe me ai. Ka ko ma kiva ma ka ko wonge. Ngi si lava me ka ko fe me ai. Ya ngi si me fe me ai ro langa tangata nei. Ia ni me ai, le lava le tupe. Ya. Pa le ko le lava ko petong ye le pili. Ke le wala fa ke le inga le a. Le fe me hai mo le atua tu vale fa mai lo le vanga le e le sambi mo so amen te mi foi le oi Pearl Harbor Hawaii mo ko so le sambi me bom le sa fa ko ulu ia se pagi le sambi mo va ka mo va mo sambi mo so amen e me kaua lo fe Hawaii yo foi meu miso se alu e bom foi la sami ko alu ngai lunga se vai e meu ko amen e le ngati ka mio natural disasters ko kupu mel sami ya foi me fai o tanga te lalo sami ai se a le se lofa amen wa alu ese sa kupu mai foi ka wa ya so la fenga ko ai se yo mai aso ngi ale e le ma vai le wa a fio mai su fa nau mai su. Pa fea unga le kupu,
E o le ese alofa ia Yesu, nako ke loe le ese anga sala. A o le mangu o le au fai loku le lako kulanga. Wai a ku loa Yesu ma muri mai tangata. Ia o le ai loa, le ai loa lako, le ai ios kaulanga ling fransai o ling lako positions. Ia, tau fai loa lako a. Pa mai siri ngoki ka kokasi, lo uma kako uma la. Le ese alofa, le ese alofa. Fia, ke leo kara kaua. Rau ki disiango e kongi i meo rionga, meo mangu. Se eie mangu. I kongo arina ai, o se kalonga. Waku kahanga i kauman mangu. Ai paki kahanga, waku kahanga i ko ulua i kau whakasi. Kau por whakau ngā koa fo ila i, ka whakau koa. E lua. Whakau, whailai mang malo oki resi. E ngā melodi se kahanga i kauman kahanga rea. Se ia onga vai kahanga le oki fo i maia. Alai makau mai me mea kalonga. O ai mang malo. A kongo fai peki e la, ko peki ko ua so whangu. E ka ko mai le haise o lofai le lalolangi. Mai le kei mea kara wha asao piko kirisiango. Wha o makia isi kirisiango. E o mai lava le. Ka ko ka whae longa nga. Ka ko i loa ai ua lata le fio mai o. O Yesu, whae upo i luas fuma leono. Sei, sau no mai whae upo i luas fuma leono. E oti foi tangata i le mata o ma le whaatalitali i mea e o mai le lalolangi. A wā e lulu ina au le langi. Ia, whangata ina. Mai e oti foi tangata le mata tau. Loko spa ia le lominga fo. Mai e mata pongia foi tangata i lea. Mata tau, they fainted with fear. I mea e o mai le lalolangi. Mea kupu jaka kou fear. Why? Onga o lesi kangaka. O le fefe ka ko le attack ka ko se po ai vau. O fefe ka ko le attack o le skangaka. Ia okay i sila le ka ko ke ngongo foi. Ia o fai pa o ka ko fale. Loka mau fai ko pole au. O maka ka tangata ono o isi tangata. Amen. O le ai se lo for tangata. Ele ngaka nganga oi le fale. Ai fai fengo mai fati ka ko ngola. O fale. So wa fai o keller security wa fai aso ngai ngo mata tau tangata security to fai camera ko ko fale ma fa ko fale wai wa mata tau tangata Amen. o ngo le ka pule le ora E selo. ia le sa fam talanga ai to ala ai ku ka ko o ai Ia ole e te tau ona tātou motua whaafitai i le wha mao ni au le ngangana le tuspa ia. E le mawhai a ona sui. A whai e tātou wholawholanga ma tātou polo misi. E whai a sui a o le atua le mawhai na sui. Tau tāna le atua i le taimi i le taimi. Le me tupu peona maria i lo fonga. Le toi ti e le isi maa a dungo le isi maa. Na pa utonu ale saunua ngā Yesu le whaatafuna ina o le manumalu. Le ti a le fitu sa fule peo na e tau. E le wha pia na sopo atu le ti a fitu tasi. Tala noa le taimi o le atua o le taimi. sa le leila e bena ne wo ai o le wo la patai sa to le li fa ona ai se on e lofa ta to si na fai fa to e le li fa ona i tanga te se le ato i lolo mene so sola lo a wote to fo i mai vatlo o fotino be mai se si me aya le ke ai ngo fo ko kong nga maua mai lo ia ala fo ko mai la vango ko retreat te lau kau ia wo ko li lo lau kau ai le so sola al men kupu ko mai tito fa o kia la ko mai la fam talanga o ila to umanga fa longo ile upo Yesu ma so sola le mastasi noti Kanga so sola, they are all Christians because they were following Jesus' words. They are followers of Christ in Rome. A la konga le utus ka ima ngofo ko le mskasi la ko masao. They were all destroyed. Fingale tu mai mota to la langi te mi nei. Inga e aunga e ai se tasi e fano. Kala inga. La fianga pali ka kom ka ba ngai le mau ba ngai na ka mai ai o le lofanga le tu e da to ale ngatenga o mai fo ia solta wemu l'apostolo Peter wingo mo li wa Peter ve fo Peter lu matanga to fai la o tele le taimion
o le Pentecost. Baptisoina. O la vea ia nganga. O le au ngā po kalame nei. Tato te le whaatau ta vale tasi ma le tasi. Io, e le o lo ki whainga whingaunga. A ia la vea i le nganga mo le mahalo le langi. O le mea siri nganga ta ua. O ai se tangata ua e taita ia i le atua. Ina ia maua le ola e whaavavau. O whina ngalonga le atua e mai le pū nei e i le tātou pe o tātou. Tātou wawhai. Pese mai le tusida pe telu, lua pe telu lom tā upo tolu. Ia lona whai upo e tolu mai wha, mai whai upo e tolu. Ua mua o nei lo o le nei mea. E o mai o na aso e ngata ai. O ea. Dale upu. Tau wemu. La tau te sawa vale tu se mala tau lava. Tu ina nau. Nan mafua anga o le tau wemu. Tu ina nau. Leo fie le tua langa la fie fai tu ina nau ngone o langa nei. Por tu ina nau. O langa sala. Mafua anga ngai tau wemu ai. Ai vo te mia noa. Mai o leanga mo tua leanga lava. Fa tau wemu ya noa. Faunga le vaa. Ai sea, onga o le tui na nau. Mea ngai tupi, vea so tomba. Fa umatia. Sola ese lota malon ainga. A tangata le nu. Tui na nau. E re ngata o le awala sa o ta maitai ma le li. Ia a o le li fa pena. Ia o le fa so tomanga. Leo ua fa umatia o le tui na nau. A ila tau e wha longo le upo le tua. E wha o la ina la tau. Wha longo ai ma muri upo le tua. Ma mai lai mua nei lore nei mea o mai aso ya. Ngata ai. Ka ko hola ngi aso ngai tau aso e ngata ai. A loka, goi. How do we know? Wha pe whian tātou i loa. Mea ia tu tupu. Whai longa i au whai lo Yesu leu tu tupu. Fa mai fam talanga Yesu o fai longa nei e te tupu fa nati i le lata la volei unga e pei o le fine tō a whanau. Nā le fine tō a whanau. Ia e o lomo lata e lona taimi. O luti lava na ti ngā. Leo o luti mai. Ti ngā le lalolangi. Loa ai o lata le unga na tātou lalolangi. Ai whio mai tātou whaola ina ia la vea i atu lana. Whanau, toi a watu i a tātou. E pei o le whina ngalo le tua. I a tātou maua le ola i whawawau. Ai leo le whawhanonga ono le angsala na a mata me a tamu ma ewa. Ona whape mai la ia o le whai upu e wha. E wha pea mai upu neo tangata ta wemu. O whea nei le wholofolanga o lona whio mai. Au a talu ona moe o le au ngata maa. Ua tūtū mau pea o mea umai pei o na whatoa whaia. Where whai longa. Oka te teimi na whai e su nei upu. Lo tātou ho o mai tau sanga e lua awhe, maona tupu. A where le wholwholanga. Samoa, o le vāo te me su ma tātou is just a drop in the bucket. Just a little drop. O se lua awhe, po se furu awhe tau sanga o se me kiki mea ngā. I le whawawau lela ka ko ola i whawawau. Langoinga la, e o fo tātou ola. A wa le teime e maliu wani tangata. E le ko iei se taim. E ngaka hunga kausanga ke minga. Ngā maliu ai. O le koe popula e hanga mata. O le a fio mai oi. O le fio mai Yesu. Pei lama ngā whaka a moe anga pō. Ai ala mai tai ao le toi tutu. Leo ke risiano. Ia vi ia le tua no na alofa mai. Fa mai lato o fea e le wholofolango loa. A fio mai. Tātou tonu o malau kerisiano. E a fio mai Yesu. Peo tātou mta o pulvai aso na tea. Tā whata wemu tangata e tau nuu lava. E le mawhai ona se pea lu ese ia. E le finangalo le tua tātou mailo e le isi i vaenga tā ua lea. O le tā ua o aso ngā tai. O aso whainga tā. O le tusira leo o Paulo ia Timoteo. Whae ngoa ai mai o aso whainga tā. Lo wingo la o mai whainga tā iai. Ia tātou kerisiano. Le ngata kerisiano o tangata umolea.
O le lalo langi, ia. O le lua Timoteo mta koe tonu. At fai mo e o le tonu. Fai mo e o le tonu. Aia e loe o ele nei mea. Paulo ia Timoteo. O tātou foi lea. O na aso e ngata ai e o mai e aso ha. Fai ngata. E ringi aso maali e. O aso fai ngata. Awa e a vea tangata mea lo lofa. I lātou, ia i lātou. Aro lofa. Kupu ngā mea. Amen. A lofa tangata e te ia. Lofa la inga ngā la kou lava. Selfish. Selfish. Amen. So se mea lava kako ke iai. E whaasingo le lofa tangata e te ia malona a inga. Amen. E leo whaasingo fo isa o lofa i sesi. Kupu mai se mea ia. I le isa. Leise lau na ngonga kele o iai. Walu ese leu lua ia lofa le to tono le loto lea. O le tangata. Ka lo whae. Kai sa moa ia ile la ngonga kele o ke me ile la ngonga whapenga. Ai pe kai ange to tele o tangata leu o iai. Leise lofa. Mana mea de tua. E tato sota inga mo ia. E o la tato lua ia lofa de vā mo tato unso a tangata. Ia. Ona wha wau lea. Awa e vea. A vea tangata ma e ala lofa i lātou, ia i lātou. O e mana na o i tupe. E nei loa i manga o kere ngata kupe. E o ngāra kupe. O a tupe ko sa le trading ai sui e ma meo trading fo i o me ai. A lau ko kupe. A nana le wingon mana na o i tupe. Manga o kele. Nau i ai. Le whamali ein. O kien ka ngaka ni mea lea. O tele ufano, aso uma. O ti tangata on mana o tupe. Amen. A to yo ti ma tangata la iai tupe fasi o te. Lis tangata la mana o lea. Le tupe. Mana o tupe. Amen. Me leo le mana o tupe. Amen. Ai famile upo pas apostolo, o Paulo. Ia ma lia lo loto mea o ia te oe. O mea o fawai e le tua. Ta lia man whaptai. Tātou te ngā lulue. Mo tātou lumanai. A le mea ua maua. Ia ma lia her tātou loto. Ai au le losi vale. So o ngā losi mea. Ia ka longa fo i e le ka o le loto. Kere ka ngaka ua. Malepe lepe a inga mea ngā le loto. Kongi suka la, kongi los furpu la, kong whaia. Ai mau mese kupe. Ia pese lau afe. E uma lenko e fo. I la loto. Kemi fo e mau mese kupe ke le. Ia ai e me kupula inga ngā. Koru le a inga o iloa. Ngā maua lako ka mao a inga mele loto. Ai ufo. Wa malepe lepe a inga. O ngor mea lea. O le mana o te lea. E mea le tupe. Ia, le tasi whai longa. E aso ngā tai o e loto vii. E mega loko vii. Ka mafongi angalea ia. Ia, le wa. Angalea ia lo ukori. Angalea lo uafifi. O mākua. O mākua. O hau lafa. E loko vii. So se mea ka ke whaia. O le whaia o long manguia o le tangata o whaia o loko vii. Nea whaia ngip kangis. Ia, whaia ngip kangis. Whaia iro manus. Ia, e le whamkala i ngāku o kako si da fia uma, le wingan mea tau le loto vi. Ia, o e wha maururunga. Fia malolosi. Sao, o e upuleanga. Whaia upuleanga le kasika ngaka. Whai foi upuleanga i whakakau le tasi tangata, ke whai leisi whakakau le tasi tangata. Whaleanga le tasi tangata. O ele o ea. Ne loto ai. O ele fa longo i matua. Ni fa longo i matua. Kere me fa pengalo ko puska ko Samoa. Ja. Ngai fo New Zealand. Fa ngau. Wa sui ya ngai vai kai. Amen. Wa sui ngai vai kai. Le tau fa mtala ina tu Samoa. Wa ko si le fia mo o iloa. I ngeia ngā pō. Ka whewhe pēa umi aku leo nanga. Se si kous fukau sanga mea la ako kupu whāngau o tātou whānau. Amen. Ia. Le liu whānau i mātua. Ngā kupu mea ngai Samoa.
Kalo ingai lawa. Kuku la ia pe. Tato ke whaalongo pe I kala mai Samoa. Ioi. O lea mga ia e whanau mātua. A o mātua foi. Ia mo lea lofa foi whanga. Aisa I no. le kasi ku. O e le whawhitai. Kaunga le liu, awe le whawhikai ka ngata. Amen. O ia me o leanga. O e le loto a inga, whai upo e tolu. A mea tau loto a inga. Tangata foi le osi. Osi ai. Mea e tupu mai. Yeah. Ie le ki apana ia. Osi ainga. Io nei Vai as. ainga lele. Io kau, amanga kau fiu kai sa boa, kau ke nais le a inga. Me so soangi I me kupu, osi a inga. O lea ko ngu o kako. I kako anga ngu. Ia a kong fo I whapea mangi se. Au so onga whake lea. Ia, mongi. Fua leo langa. Peka e kako a inga, kako kia lo lofa I ai. Momole kako osi a inga. E maua le vau a inga. Wa manga kau le maua. Wa fiu fo I organize, wa fiu ma kua po makai fo I organize ia ni sao ngā mea e whai. Ia le ngako lesi u whamai reisa kupe, leisa a la be pelo. Ia o lesi whamai ke le whai. Ia kupua. Ia, kupu. E te o mai so ngaka le whina a whai. Aso ngata ai. O e le mawha le leia. I o kau wha leia ku le wā. Ai ku mau wā le hika wha moe. E wha atua upua. Nā wha atua upua. Me le wha kupu le. Lua le wha kurkana vui. Ia. Wha kupu kala. Kala e. Kupu e maa senga ma misa. Au karapelo. Ne te onga whamaia. Le poko solmonga. Le onga mea le anga me longa fiku le piko siringa le anga. Le wha kupu le. Masenga. Masenga e. Iuso. Amen. O e le tau fi mana o tino. Amen. Ko inga ngaunga. Now. Na o tino. O e whaasau wā. Kako I lo ka kupu nge me kele. Amen. Kako whae ulo le mele. Kele le ale lisi. Ala ka whae ulo le me muli lea. O e ino le amio le lei. Amen. Ia le. Amio le lei aku sesi e whapea ko e fi pa ia kele. O e wa ino. Ke vaya u kongor ka kongo ngai New Zealand o tata wo lai. Ia e whapea ngā fo ina kongo uma e o tika ko pele Samoa. O ino tana tale a meo le lei. Au whaila meo le anga meo pepelo. A meo se. E le ngaka whakaungu unga mana o ngotino. Ai o le au wala e whaile le mea e se ma mea e pepelo. E maungu ai le kupe. O le se leki. Ia. Ia. O ngai whailong kele ngā. Mani whailonga la lea. E se pori ka ua e kia. O le kala le lei le laurolangi. O le fina ngalo Yesu. Ia tātou o le tala le lei laurolangi. Amen. Whaftai lau i ainga upenga whailangi o le kio. TV. O ame o Facebook. O YouTube. Kau longo pea. Au wala fau o whainga ngeia. So a. Tosi paulo i loana tarifa leanga ngo Timoteo. Amen. Le lua Timoteo. Non mata ak mo moe o tonu. Te i whamna mori lava se i whaitau maile. Lua Timoteo. Ia a le mata upu e tonu. Ia lau whaitau ina. Ia. Lua Timoteo lona mata upu e. Le ai. Le ua ka umake le mateo e losu marwha. Whai pasfu marwha. Mateo e losu marwha. Lona whai pasfu marwha. Ia. O fionga pa ia le tua mata yo lus marfa no fa pa su marfa. Ia. E tala ina tu fo ile nei tala le le o le malo ile atu la lo uma. E fai mamori mau inu uma. O na o mai ai le o le ngata anga. Tala ina tu fo ile nei tala lei ifea. Ile atu la lo uma. I malo. E la vea uma e atu nu o lau laki. Amen. Ile atu lau uma. E fai ma moli mau. E fai ma moni mau. Amen. O le tala lei e fai ma moni mau. Amen.
no o mai leo lea o ngā taanga le ua vavele ngā luenga o le tala lelei ai to tele o te ngata laulangi i te e lava a ua maua lava noi o hai le la unga to tono lo lava mota o e le tau walu farsa o e maua o onga tu spa ia i lo lava fale lo fale o ia wala fai ngo fie ai le wale fie mata ia i tangata i mata upo tu spa ia fie tangata mata ma meo aka foi kaua ma ngisi aka ese days of our lives o e mau aka whapenga Wahenga ngai ka ko kei loa ai. Wa waku kala lei. Lea ua so'o kala lei. Ko kiki lava so'o i dialects. Ia ko ngu uma lava lea. O laulangi. I le wha pēr loa. So'o loa whio mai Yesu. A o le whae longa ngā. Leo wai whaito toa lo tātou li. Wha kali le tua. E o tala le lei i so'o se dialect o ko ngu upela pa poneu kini. Ia. Kasi le kuhu. Ia e fiku se lau i make out dialects. Po nganga po meo shades of the language. E whea isi vaenga o tribes e reba manama e isi a. E isi tribes. E se umalama. Ia va pena fo ia ngungi o fiki. Ka kau Samoa. Ia. Pe kasi a ka kau dialect. Ia kongu o langi e kere fo i lako nganga. Ia o tuaile tala le lei. Amen. Ka ko mai no ka ko vaga muli lava ngei fa umai nai. Fa mai o tau nuu fai longa uma. O ka hau fa ingo fai longa uma lava le luka e luas fumatasi. Luka e luas fumatasi. A lo fa matala Yesu le tala o le fata oto i le vine. Fa mai le tala Yesu. A tova ai le vine. Ia ua amata on tupu mai a. Ia ona lau. Tupu mai tā tupu mai onga lau. Ono o tau i loa lea. O lata le tau vevela. O mai le sama. O inga e whai longa i loa ai. O inga ta me ngā le springtime. Ka koi loa leo o laka mai le tau vevela. Ona whali liu le Yesu po le ale wingo lana whata oto whamatala no nau so. Il whai upo e tolu sumartasi. Whai mai a ia. Ia whapea fo i o tau pea o i tau i loa ia mea. Wa ia mea. Whai longa ia whamtatala ia. A Yesu leo o tātou. So i ele nei po. Dea la u whamtala mai e Yesu ia whapea fo i o tau. Le ngata nga pointa apostolo. Au tātou fo. Ona o tusi uma ia. Na tusi a ngā mō tātou. E le tusi a ngā mla apostolo. Teibi fo i le na tusi e tusi nei. Ia ua tea le teimi o na apostolo. Po lai ia so i fuala apostolo au mawai wa umana fo i Yesu lea. I le langi, le tusi nei lau au na lea o ruka. Mai lola ia ruka. Ia whapea fo i o tau no tau i loa ia mea. Ua whaia. Ia o tau i loa. Ua lata le ma loa le tua. E le se ngā na ona tātou i loa lata ma loa le tua. Pe a le sauni o tātou loto. Whina ngalo le tue sauni o tātou loto. Whai upo e doso mana walu ngai lunga e lo iedi, whai tau whapea. A fua ona whaia o ia mea. A ia mea. Whai longa ia, e tau tala e Yesu. Ia te paha e o tau. Te pai whea. I le langi. E leo whai mai o whaasanga i lunga. Whale tino. A longa winga o tātou mawhau whau. Ia te paha e o tau, ma ia hea i lunga o tau ulu. E leo tau tala i su lea whale tino. A o tātou mawhau whau. Ia hea i lunga o tātou ulu. Aise a. A wā ua lata ona wha o laina o tau. Si sila foi. Sa wha matala, ma liu Yesu wha o laina ai. To e tū fo Yesu wha wau lavala na ngā ruenga. A lelai whai mai. Ua lata ona wha o laina o tau. E dei uman ngā ruenga Yesu i le sa tau. O lo wha solo ngā ruenga se i o lava i le wha o laina i tātou i le mā lo na mamalu. O le mā lo lava lea lefa mai Yesu ua lata le mā lo lea a lea tua.
this time, today, we are in the kingdom of God's grace. But when Jesus returns, we will be in the kingdom of His glory. Na ma lolo na mamalu. Me ta ua la tātou, ta ua na tātou sauni, e sau saunoanga, pa sau te whamtalanga te ala whai mo tātou. O le tā ua o e maa upo I tātou le fina ngalo le atu. O le sa e sa uno le a sa ua tuanai. Le ngata na liu tino ta ngata mo I tātou, fasia mamaliu mo I tātou, tānu mia mamaliu toi tu mo I tātou. Wa fio atu le langi mo I tātou, toi tasi ale vayanga le salvation le toi. Toi ale toi fio mai mo I tātou. Ina ua ale mane, yale upulena e sa uno e. E ai runga, wa lata o na faa o la ina. O le fio mai la, o le alo pele o le tua, le ua fai mapuru vanga mo I tātou. E fio mai mo oe maa mo I tātou. Ina ia faa o la ina, ia awani o tātou whanu. Se vayanga na I se tau. Tupo Yesu amu ia se tasi. Amen. E maua mai o wha pea o na whai. O le a, o le sauni o le tangata. Amen. Ia mata ala tātou. A wā foi. E le loa se tasi le tu aso ma le tu po. Pau le mea. O whai lo me Yesu whai longa. Amen. O leo ua tau nu. Ea I longo tātou ulu. Amen. Ma tātou loto atoa. Ia tātou I loa le wha moe moe. E toe e fio mai Yesu. Amen. Ia wha manuia le nganga pa ia ia te oe maa. Mai tātou uma lo maua nei po kalame. Mai tātou uma fo I lau kerisiano. Amen. Wha manuia le tua e tātou I loa. Le tā ua le tātou nofo sa uni aso uma. A wae o rasa e fio mai e Yesu pe wha fo se o na maliu se tasi. A ua tātou maliu o I le li. Amen. Whamanuia te mai le tua lo whafonga nei pola tātou le tālo. Le atuai. Amen. Whaftai tele lava. Amen. Whaftai tama. I loa lofa lea. Ia o Yesu. O loo whaola ola mai loa lofa I laua fionga. Amen. O loo e tau tala mai pea te I mātou I lau tuspa ia. Ia o tama. Le atuai. O le mātou o lofa ia te oe e fuolo mātou whiwhiringa. Ia Yesu. Mātou te talo, ta mai o le langi. Amen. Mo le tama. Tu ina mai pelo wa nganga pa ia tu I tu I pe o mātou loto. Ia Yesu. Ta ngata tai tō tasi lavo le nei o langa. Amen. Le ngata le au kerisiano o e fo I whapau pau e le iloa laua fio. Yesu. Ia te pa I lunga o mātou ulu. Ma ia mātou iloa. E I le I ungo ia mea lava. Amen. E I ua tu lava I laua fio. Ia Yesu. Ia whasoani le tua ia I mātou le au kerisiano e ili le pū. Amen. Le pū o le otoia e fio mai. Yes. Whasoani e mātou. Ine o mātou sauni le tua. Amen. A e fio mai. Yes. E le na o mātou upu. A mātou loto. Amen. O tonu to ele o mātou anganga. Yes. O mātou te lia o Yesu e mātou. E te a fio mai se le sele atu le seito. A wā ua pae le seito le laulangi. Whamanuia fo I le mātou te mā. I lo nganga pa ia I le nei le tio. Rona au whainga nuenga. Yesu. A wā foi olo o mai ai, ma watu ai e tātou le upo le ola. Amen. Peso soani lo tātou vai vai. I suafo e su ke riso mātou te talo tu ai. Amen. Amen. Amen.
Ua whawhonga le tātou tunu i le tātou porkalame mua le nā whaale nganga le nei a fiafi o le toe whaolola lurua i lofa sa tāpeneina ma whonga i nātu sunga i au ona pa i o le tātou utua sunga i le whawhengainga i a Alda Lea Taua Francis Hara Misafoi sunga le tui ina i a Tuala manu fotu whaau whono. Ia, le manatu sa mole atunu pele sa whapeona maua se whalumanga whaneanganga i le porkalame sa saunoina e au ona te tofi o le tātou atua e ale tātou porkalame le nei e fiafi. Ia, tauna i alofangia le atua ia taumasuasua na whaunga mana i ana au ona sanga whaunga ina pea o le waa mare ipu a wā le whanau te leina o le whina ngalo folofola le atua ina ia te leni nganga e manu malo ina mole ola e whavau. Ta pena i fo i tātou, tātou iei se narolangi e le tū mau a iei le aso o le a whapea o na tātou whatase mo le tātou wali i a lea ua whaia tātou whiwhiringa le lei e le nei narolangi e ala i le fisoso ni mai o porkalame pe o na tāpena ina e o na pa ia o le tātou o tua. Tāna pese le tasi so me tātou porkalame e manu malo le upumoni le vola va tasi melchunga le whawhenga ia pasta titi sa le pea ma se fo le whaletua ia Tania.
tātou maruna lofa. A wasa e mua e lofa mea te tātou lea, i a tātou anu lofa ti a te. Christline ma le peselena ea o te alofa ia Yesu e na ua tasli minuti le o te ai nei le tu lai vanu o manatu foi o le la tātou o loe tātou proklame i o le tau lunga proklame whane loto leo whātasi mai sunga le whawhengainga pasta titi sāne pēa ma le whalitua ia tania le ne fui vaenga o le fiafi ia i le tātou proklame e manu malo le upumoni. Ia, sa mole atu no pele, whatanga maia, se vaenga lo finangalo, i le nei fu i tula, o le atatua ngā i polkalame, ia, sunga le whawhenga inga, wa fu i fulfuleina le whiunga, pa ia le atua, ma le wha moe moe, o le aiaisho so tāua, o le atapena, mangalui atu le nganga o le tui lo finangalo, i le viafi, a wale tātua polkalame, e manu malo le upumoni. Praise your holy mighty name, Father. Praise God. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Te tau lava ma, ono mea ta mai la ua fio. Le whawhetai. Amen. Hao le vi inga o la ua fio ta mai mamori antu. Io mato loto. Tau mono mea tama. Hallelujah. Whawhitai ala ua fio e leo noi me uma, ma taimi uma. Hale whawhitai sisili, lo matu watu le ne whawhiafi. O lau whaolatanga anto anto wa umon whatanu ilungo le santau. Amen. Whawhitai olo ola, olo ngaluela upu. E le foi fua e whawawau. Hallelujah. E le ngata i leo le whawhtailu wa nganga pa ia le whesoswani siri wa e fua i mou tangata. Praise God. Mo lo malo, mo lo vi inga tama. Hallelujah. O vim whamuni hanga mo so se Samoa mo so se tasi. Salamo moni ma whantua i hanje o Yesu. O lofa whalo loila matina, se o lava ina whauina. So se meo awa tia i tama, le awa unanga le tio Samoa wa vema, a wala tama i tau walanga ina ila upumoni. Whataunu upe o nei fina ngalo lofa iai. Hallelujah. E lefo i fua. Whawhilo i se mana onga whamalia i se ngalala whasaloto i se loto o mawhatia. Praise God. Si tiani o venga ngau siani amo i le mana o lau upu. A whengau i o ia ilo wanganga pa ia whaongaina le tangata e whatawau nau se wauna. Amen. Molo malo molo viinga.
Malu pui pui ala whanau iu au lo fai so se mea o iei whaafetai tele. Whaafetai tele. Praise God. Ala ilu walo pelo Yesu te talo al whaafetai tele. Hallelujah. Amene mamene. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise Praise God. your wonderful name, Lord. Ia vi ia le alofa malanga leo le atua. Ile nei fo i tu lau le afiafi. E whapena ona o whalofa atu, ma whatalofa atu. Le tātou por kalame e manu malo le upomoni. Si o tātou atu no upele o Samoa. Ia e whatalofa atu ai. Iso se whawhenga inga lava mo lātou whaitua. So se taitai lava, so se tōvine ia whatalofa atu. Whatalofa atu foi au sinsino Samoa. Ta mama tina matua, uso matua ngani. Ia, se ia o lava i alo ma whanau. Amen. Whatalofa atu foi so se tasi o lo whapena o na tapua ia le nei pukalame whaunga ina lau au na whatau waa. Wale upu folfola le atua mai lana fionga pa ia. Whatalofa atu. Whatalofa atu foi tatou viewers, ilunga le Facebook, ia ma le YouTube. Ia o whea lavolo au atu ale au nanga o le nei ala leo. Ia whatalofa atu le pukalame ia te o tau malava. Ia whatalofa atu foi le au na ia po le fionga ia papali. Mātou ngā lua fo le nea fiafi, mālo lava le whamalo si mālo lono sai. Whamani e tele le atu e lau sunga ma le ainga. Ia o te, ma te whatalofa atu foi le auso le nea fiafi e tai tono lo tapuai mai. Mālo lava le whamalo si mo le atu mo lono finangalo. Ia na lasi le sa whatalofa nea fiafi ia o le no se au na whatau waa lava e le sunga ia titi salepea. Ia le avea maa fe au nea fiafi o ia le langa lue. Ia e o le au tau poai. Ia le alofa malanga le ia le atua. Whamanu ia tele le atua lau sunga wale upu folfola tamale nea fiafi. Ia e mai se le whafonga anga Samoa i le swafa whapelpele o Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah. Amene. Ia ma amene, ma amene. Ja. Amen. Soifua manuia i le lofa o le lii. Ia i lau whaafafonga, tāmpua i ma lau sila mai fwere ne fiafi, i ona vaenga i sese. Samoa, le atunu pele. Nau whatalofa atu i siau pele. Ia le lii. So e o fualofa ma whatalofa atu i le swafa manu malo i Yesu Keriso. Ia o tā au auna ma whaonga ina ilo tā ola whatau mai dia. Ia ngā tia lo tātou whatau waa. Mo le malo mo le vinga o le tua o tua wanoa le alofa tunoa o le tua soifua. Ia le li, tolu fitu tasi lima i wa tolu numero a e te mwhaina e walang mai ai. No futa pena fo i le sunga i le e a papali i nā te whaafuea. Ma le tātou leinga pia yeise e tasi e. Mana mia le fesosoani al polkalame e manu malo le upumoni. I ona vaenga, i so se vaenga o le upua le tua te fia ma lama ai ai maise o ona o onga mauna tūlanga. La stala tuspa ia. Amen. E te tau, ona wha malosia, i pe le te tau foi. Manatu, o le tau ia. A whai alo tusia tono tuspa ia le upe wha penei o le ma ele ngā ai le te tau. Lona winga, e tāua, te tau mono mea. Ia ona toi sila tuto, tantou. Praise God. Nā se whamtalanga le tuspa ia, o le whaafetaina i le tua. Amen. Sulu, ma le malama. Ia i o tātou tangata whatawa, le upu a le tua. Ia le li, whailo nā nganga pa ia o le wheso swani sili. Wheso swani le whatawa o le tangata. Lima teita ina le tangata i le finangalo alofa le tua i ala tonu uma. Tupu mai ai le upumoni. O le whauunga e mana mia e so se tangata soifua. Ia le ri. Praise the Lord. Praise God. Ia, te tala atu le nea fiafi. Au tala noa antu fo. Ia. Ia le ri. Hallelujah. Whamalono of te talo. So se Samoa o manatua, ele ngata le nei polkalame, ma so se polkalame po so se tangata foi o loo ola e tusa ma le upumoni a le antua, wha malo, le nof te talo, wha malo le fina finau, o le tātou ngaluenga whai whatasi, le o se tala inga o se lotu. Praise God.
Hallelujah. Hallelujah. O le tala inga o le alofa tu noa o le atua soifua e ala le maliu o Yesu Keriso. So le sesi whamtalanga, yeah. We are not a defender of any church or any person or anybody. Simply o le upumoni a le atua soifua according to his word. I le ngalua o le nganga o le li. Via le li, en whaina whai tau o le tangata tuspaia. Which is even I tangata le whatuatua. E ofo inisio tangata o ni tangata skola fo i o tangata sue laki sue se kusi. Even though ele tangata whaolaina. Whain whai tau so tangata tuspaia. Ia o luna whaingata. E le whaingo whina malama tangata. Pe au noa, ma le wheso soani, ma le ngalue o le nganga pa ia o le tua. Ia o ia lea, na tusia whamai o le upo le tua, whamai na o Sofia. Na whiong pa ia le tua na tusia tangata o le tua, ina ua o Sofia, i sesi whamtalanga, na vesia o le nganga o le tua, alu fua lo le mea. Ana le siau no le nganga o le tua, i alu fua loa, whai fua loa. Via le ri, ai o le awai ma le lima teita i le nganga pa i o le tua, i o na taua le mo tato umalawa. And it's important. Manatu whapea nisi, which is I also believe e taua. I o le tato ngaluenga whailea, ta pena ina tangata mo le malo le tua, of course. But that's one thing. O le ta pena ina. The other thing, o le ta pena ina tusa ma le upo le tua, according to his word. Preaching and teaching is different. Ia pe whapefo i whaingo fia wai, oka siko kere lau whailaunga, oka siko kere lau whaiaonga. But that's the other thing. But ole fe aua le tua, the message that we're preaching or awa wina, ia ole singa makaupu. Mena tangata o le tua, a tautala e tusa ma le upu. Au auna e tusa ma le malosi, fai mai fo i le tangata o le tua, e whata taula vai le alofa tūnoa le wa tanto wolai, e lema fai o na lato fai se me le te tau ma le upu moni. Na o mea e te tau ma le upu moni, so o ila, e le te tau wai o na mamasangia i le whafafonga, talanoa tanto Samoa o tanto Samoa le talanoa. E le te tau wai na whafaingofia me pe mamasangia i ate oi. Ia lo whafafonga ma e whai tau ma wape e se po whea le loku e kukusa uma loku. Ia e whaamali antu pia whapeo lo manatu malo langona lea e le tutusa uma lotu. E le o se tala noa anto ai se lotu e siri a oai e siri. Ai o le mea ua mauti noa e le tutusa uma. Praise the Lord. Le winga o le whamtalanga. Hallelujah. E iei o lo ola tapuai e tusa ma le upumoni. Maritala tus pa ia fo ia o ola e whaafilongia le upo le tua tau tinonga le lipo whilwhilia. Ma tau te le pei o le toa tele o e whaafilongia le fionga pa ia le tua e a laina ta ua tangata o le tua le upu lea o le manongi o le oti e o tuai le oti nisi. Ia e le mawhaila o na ngungu ia e tau alanga pea. Ia pe te le fia mai pe te ita mai po le hale ko inga ia o la mātou te talo alo whangia le tua. Fe sosoni atulo na nganga pa ia o lesi e langona ti ngā ia peo le ale koe ngā upu ke la fōa mai ona o lou le malamalama. Ai onisi, ia leli, onisi foi, ua whaia maleiloa, ai whaia, ai sea lafi mai tua lea tamau a inga ma le fia maluali. To some, ia, ele i whao le inga, onisi, ia wai tu tonu al whaal tanga vi ia le li, ale mea le tupu, ia o lai pepe whaale nganga, e mana o mia la le awa wina i le upu moni i le sosoani le nganga pa ia. Onisi foi la, ia o e sa oi luma. Koe oi kua. Oi luma ia koe la koe kua. Via le li, o le whai te tenga, ia o lo manino, au se lapata inga ta ua mo Samoa. Mauri maule nganga o le tua toi o ese ile mata upu o le whatua tua. Ia sonei. Se ue le o wala uia la kusupa ia le inga kalo loko mai le koe kumungi loko e kumua loko. E sila fo ia whai o lesi le last 40 years ago ia
ngale fiangi loku nga ia ua ova ko mal fa luinga fa ko luinga pe kala ngol ko fu ko sanga mo vai o mal gaming ei e leo se meleanga po e fia tapuinga ai o lai o le upu moni ma walunga sidi ese le to fa po se mea ile taulanga antona tampene le tuala maliwa Yesu beautiful Amen. ka ki fia loko se loko ka ke le kuria foi po ka ile ka le sia oi ka ile ka le sia as long as e ola foi le na auso le na e ka le sia ile upu moni mena would love to be part ka ke laku ka ke au nga ku lalo ka inga le sia o nga au se au nga o la foi e ola tu sa mal upu moni e ui lava le fa tau va o le tangata e ui lava so tato vai tau mo fai beautiful Amen. ne se kala ingo se loku o le mele ku so le se fia ka i mo ka nga ko so e fa ko le leu se ka ia fia ka finga ja ya o le tau tino ngā titi le tau tino tuai o lo tala noa tu luma o le lama o Geriso I would love to ai o le mefo ua mauti noa e le whaingo fie ona au nei lalo o se wha malu po se teite inga po se loku kumu po le ala kua inga loku ai a whaile uska iam wha filongia kuspa ia sorry e leo se mea ma whainga pe whaingo fie ona te alu ila i le vale na Praise God. Amen. o le matautia na o le meari ia o le langona na tangata le malamlama ia matautia praise the Lord praise the Lord praise the Lord la tomua tu le upula fa fonga matoto ne fiafi Samoa watu no bele lea o le asavalia le lua afe tausanga le walua olu lima ai antala noa i fa maunga e temi na soifua ma Yesu ma le temi na maliwa Yesu maila le maliwa Yesu ma le temi nei lea la asavalia le lua afe tausanga ti lol fa no noanga o le loto o lea fo le alua afe tausanga o lea mana ia e le toa tele o Samoa le maliwa Yesu. Let me say that again. O lea la asavalia le lua afe tausanga o lea mana ia e le toa tele o Samoa le maliwa Yesu. Very sad and very bad. Ata walanga pele lo fatu noa. O le tua soifua. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mata upule sa jaulo. Me valea ie o le malaya ai o le mana o le tua ie ua ola po ua fatua tua ia teia. Amen. Le sa jaulo o Geriso. E le te whaupopoa i eise si tali tonunga ma se si awa onga po se awa onga fo i o le whengainga tuai Samoa. So se awa onga o le whengainga tuai. So se whengainga le tua ma Israelu le whengainga tuai. E le koe whaupopoa i le kalesia ua uma o na whatauina e a toa ma matango fie na tapena ina i le tua lava ia e ala i le maliwalo na alapele. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. O le whaite tenga lena. Te talatala lai titi atu le whamtalanga lena. E whaafafonga mai o lafo le nefiafi. Leo le asavalia le lua whetausanga. E leo whapea atu le la asavalia le lua whetausanga. E tele i la unga ia Yesu, mai pese ia Yesu, mai mulmau ia Yesu. No. Manino le whamatalanga. E leo se whamatalanga fo i e nofo lafo fua. Mafua aisea. Te mertanga tau le tu e leo sesi fo i tala le lei a wa iaie wa whaatua tu valeina o tau loto. Tala nolo lau por whaatua tu valeina wa iai mea ua whaupopo le tanganta ua avema mea ua le sa o loto ai le tanganta sa te tauna sa o loto wha maoni i lalo o le lofa tu noa o le tua. Ma fua sianga le sa loko fa maongi ua iaile mea ua whaupopo e lesi tanganta. Wa iaile moli maupo wa ile mau al kuspa ia wa si i lesi kangaka e lesi a waunga lesi whaife au. Ua whaupopo i le tala le lei ua e ato atoa ua umanu whataunu. A lewa koe whaupopo i ua avela ma mea ia ole whaingatai e lesi tanganta. Ona malama. Whaingatai lo e lesi tanganta ua so ai marsisi i o lima o lesi kangaka. Wa whaafonga i Samoa ua whapea lo latu langona. Wa sidi ai lo ka ngofu le whale.
Ia, a tonu tate malama I le langona o nisi wa sau noa whapea. Ma fua I se asole, se wale ilo se pole ale sau. Wale ilo pole ale sau. Hallelujah. E a fua ina tupu le langona lea. Praise the Lord. Manino le tuspa ia. Na mariu Yesu Samoa. Na mariu Yesu ele mariu whapolonga se tangata soifua. Amen. Tala noa anto o Samoa. Na mariu Yesu. Ele mariu Yesu e whapolonga se Samoa se to'atasi. Amen. Hallelujah. Mai lava a whai o le la savalia le rua afe. Tala noa mai fo I Samoa soifua le ngā kaimi o mai lava le ngai kaimi. Wa mali niu ko kele. Ele ai se te ngata Samoa e totasi na maliu Yesu e whapolonga. And you ask yourself, e ni meo e polonga ai. E yengi mea wa kau wheko I eilau savalinga. E yengi mea peise I wa pole vale eilau loto. E ni mea peise I wa whakula whongo le kangangkama a vea ma mea ua kau a. Hallelujah. Wa whai ema misi lau loku la susa. Ona peise ile ua lafo upu ele ona uma e o le to tele o ona peise ile o la lafo le kangakala ele o sau. Le kangakala o sia ko e a. Ai lilo I manga sole. Hallelujah. Amen. Wow. Ole o le sa o le tonga na sau Yesu fa ia ua. Ia tu lo o te ita a. Wa su e mea te ngata. Su e mea I le suafo Yesu. Simply si I mawal tuspa ia. O le whaftai o le loto ma le whamau I leli I Samoa. E lei maliu Yesu e whasau loto tātou inisio mea. Ia ae whapolonga le sipiko. No. Mai le tumuai o tātou ulu se ia pa ia le lofi o tātou vai. Free indeed. Amen. Amen. E pau ale upu le whamatala le tuspa ia e tā ua I lole tangata o oe ma ua le polonga le tua ina ua e fili le ngata ua mo I salamo ma whatuatua ia Yesu Keriso o lau filifilinga fo lea o le a e ola I mo Yesu yaso tutoi lalo le lo fatunua no matter what. Amen. O alalu I tau mawhita o le savalinga. This is between you and God. E leo se whapea, this is between you e fua ele mea lai whai mai erkai kai ma le whai whiau ma pai ma la whai. E le maliu se Samoa mo se Samoa. O tau o tala anga Samoa e tu sai fwoi ma le sa ilinga o le tūtō tasio Samoa ma lo whawhitai. Ia o le alea ngai kuko kasi ai umangi o mai se ori o ngole le salamom taria Yesu. What's the use? Samoa lo watunu bele. O me ngata o me mawai me na. O le fatu a toa leo le whiau. A e angai e te lotu, a e angai e te le sauninga, o whea lava e te tapua iai, ma ka ngofia e angai. A o I le whaku iai o le ka oko iai lo lotu. La walu whawheteia le tuelo na alofa, kia ke whalongo le upa le tua. Anyway, e ka ua lo whalongo longo, e ta ua foi, e mana o mia foi, lo foi o e lava teimi, e te sa idi ai oi le upa le tua. A wā whaingi ngonga e whaalongo asi, mai le maua le kusipai asi, mai o ai lava le whailaunga po le whaiwhiau po le kai po ai lava. Ai ke le sa ili o mai whaikau kusipai ia. Very dangerous. E whaisi i onga kilo le melenga, whawhea pia sau le mei lunga whale kongu. A le lai a mengi whaasolo a kuakuai. E tā ua le spend for a low time e te sa ili ai, mai mafuta I le tua e ala I lana upu. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Via le li, anga le tua ia joy. O leo le a lua afe tausanga. Ia ta ilo I lau whaafafonga. Ta ilo I sou loto. Pe a whaifo I ele, iau tele sou mana tu na tunga ia tūlanga. Ta te langona le alofa. Ta te langona le whano noa. Samoa lava le tala noa tu iai. Hallelujah. O le asavalia le lua afe tausanga. O lea mana ia ele toa tele o Samoa. E maise le to tele o tangata soko lo tangata lo lotu whaolainga, tangata lo lotu larko I ngā loku. Le maliu o Yesu Keriso. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ale me mua nā le matautia. O le pese ia Yesu. Tara noa ia Yesu. Ia aile o amana ia Yesu lea.
Sawa Yesu. A fia mai ya Yesu le langa nei. Ia la fa ia la fa iloku. Ah. Praise the Lord. A jalo fa ya Yesu le o meu mana lantu wasi si ele mau. Ngo anga la ko fa pe fo sole. Anga le sia ngoa pele se pulo ah. Le kai o ke mongi wa vai le me wo o Yesu no anga a isala elu e whakakau i a Yesu a le Yesu lea o le tua le o me uma le mafua inga la ko feola. Ne tua no si whenga inga molo la tu tama. Aleluia. Na naso la tu si ia fo i le la ko inga a. E fori ke min kala ngoa ko Yesu a si ia ko le si o isala elu nga ia la ko kamaf mai a suli. Ele mas fulo ko sanga fa fenga fe me kelo apela mo le vang maliu. Fa me alo po Yesu. Si fa mole mole. Fa mole mole. No ia apela mo ai malama le wingo na fam talanga. O ia na fa ia apela mo. O ia na fa ia o Samoa ma u le tala no atu la via fingi. O ia na fa ia i tanto uma. E uia e ese mafu anga e soifua mai el tangata i le lalo langi le nei. Let me say that again. E uia e ese mafuanga e soifuai le tangata i le lalolangi le nei. E le kasi se mafuanga e soifuai kako uma. Fapeina. La me wala foi le famtalanga. Tala tus pa ia a. Aleluia. O ia lava. E leo le tino. E leo le toto. E leo le manao le loto. A o lea tua lava. E le kasi la se mafuanga ke soifuai. E uia nga ese. O le whawhetai le tua, o le maliu o Yesu, o lo nā lofa lalai so se tangata soifua. O le are kua inga a walanga e zawai li ngei o langa ma ngei lalo langi. Po le tino, po le loto, po le manao. Hallelujah. O le mea ua matango fia ma whawhetai ai le tua. Na maliu o ia mo so se ngangana i so se lano. O i fo ye fai tete i tātou le upulena na whanau mai al tamai titi. Samoa, o solo ma whamkalanga ia o le whanau o le tofi mai le tua, ma lia au tātou loto. A whaasao le upo le tua, kalangoe kusa ma le upo le tua, e le hai. Ma lia au tātou loto. Ah, o por kalambe le tua o umana, tapenaina. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Manuia tangata whemai a e whanau mai, ua whaatuatua, mātua, polta māpoltina, i le tua soifua e ala ia Yesu, whamelo le tala tuspa ia, ona taupa ia ina i leo le whanau le ua whananau mai. Ai a whai ele i salamole ia mātua, ma whaatuatua ia Yesu, ma leo tātou loto Samoa, e wholonga ka, ai ole mea moni le nā. Amen. Ma leo tātou loto. Alleluia, alleluia. O le mefo le tāua i le malama ma o wina le lei. Fe so soani an tātou. Te tangata soifua. Aleluia. Tala atu ma tala noa tu whala wai tere lai titi ale tala noa le fiafi. Ono le matau tia. Le la lua afe tau sanga Samoa. O le amanga ia. E Samoa Yesu na maliu. Ni alu wingo le whamtalanga, e mawhaina e pese ia Yesu na maliu, e mawhaina e tala noa ia Yesu na maliu, e mawhaina e launga ia Yesu na maliu, e mawhaina e kangi pē mori mauma e whatever. But at the same time, e te leo amana ia. Simply, o le toe whaupopa i o isi mea, i lunga ia Yesu le na maliu mo oe moa. Amen. Peise i ua le ato atoa le taulanga na tapenaina le tuaela le maliu o Yesu. Ia ka kowolo e sa i riripo aia mea, ia nai te sila fia tu lou a. A ua ongo le pepese er kelo sa moi ongo pongei. Kula fongo, sa paki, se fuluai, perikomenga. Awo sei ka ngaka loloku uma ku whakasi. 95 to 99% o loku le whakanguinga mea ia. Awa teita. A fai foi te whiwhire teita, o le tatalo. So soani la nganga o le tua ia te o ia malamalama. Amen. Le la lua awhi tausanga, o le amana ia e Samoa le maliu o Yesu Keriso. Kumu Samoa i loku. Tumu. E te walanga pēa malwha maulalo. O me ke kele ia ru o leanga mai. O le si.
o le wha moe moe, o le ekalesia, si tia, e le tua soi fua e fio, ma Yesua si tia lana ekalesia. Praise God. Ao lesi. E ke le mawhaia. O le toa sā, o lo oanga mai. E le la ve inga i lo oe o ngo whape, o leke loku le loku lea, o leke loku i whea, ma whea. Tasi ale awala la ve ina i oe, ina ua e salamo moni, ma whaa tua ia Yesu Keriso. Amen. E whau popolo Yesu awa ongo whea nganga tuai. Wai lea mana ia. O uso a wauno whawhafonga ne whiawhiso se menga ke kapoa iai. Ia lofa Yesu ia te oe. Alleluia. Praise God. Tātou te tue whau popolo Yesu se awa ongo whea nganga tuai. Wai lea mana ia le maliua Yesu. Wa lava matutoi. Mukwa i o ka lava. Inga wakau kingo le si isala e rula i kongo kuspa ia. Ma whai mai a o mea sao ngā ua o taota. Ai lau mai mea o taota. O whea ngai ngā a lea tua ma o lantou waunga ta maua mawai. E o ia te ia. Whai mai wau peru koa ua o kangaka ngā peru kome le poe walu. O le aingo Israelu. O le sa pengi aminga. O le e peru sa e peru. I lale tu la fono o le farsai o le kamaloa. I leska mai kangaka. Whailoa ia ma Yesu Keriso. Whai mai lo malanga moli mau. O ke i kamaloa le pupulaku. Wow. Wow. Amen. E le teimina tu se whai mai o te lei loa pesa iai o i le tino pele ai. Even lava o leilo le kamaloa o le sa sau Yesu fea fia i lungo funga i ele ngei kai al malam lama mai oh man o ke le lo penga fea wa i lungo funga i ele ngei pele ai sia al makau ki le nga o Yesu nga kai al kama lo pupulo nga maka mai o le ai la ua nao Yesu na fa sa taloina umal fe au Amen. ele yeise ua nao Yesu nga fa sa kaloinga ai fa malosi mai fa maongi se furua i fa malosi e kausi sa paki fa malosi fa ile mea e o lava per tomenga. Nothing. O mea umana. Fuolo ile lofa tu no le tua. Mean nothing. Nothing to the Lord. E lofa Yesu ia te oi Samoa. Amen. Uso au no whafonga e lofa Yesu ia te o tau. Whai whi au kai e lofa Yesu ia te o tau. Praise God. Hallelujah. Ta lofa ia Yesu. Hallelujah. Ke re lava kia ko sa. Amen. E puna tau o te ngata o le tua whema ia e le o sesi fo i tala le lei. Nga le winga le whamtalanga. O Yesu fo i lai pese ai, o Yesu fo i lai launga ai, o Yesu. Ai ua iaie ua wha atu vale ina o tau. E a fuanga wha kua vale o nga ua iaile mea ua whau popo. A ua whau popo i le mangaku whalkangaka ai rei whau popo al kuspaia. E wha te tau le ka le sia na wha tau le toto Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. Whamerta mā loa le tangatale nei le pufilfilia. Monu e se. Hallelujah. O le saulo tonga. Ai o le saulo tonga ai au auna mā lofa ai. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. La a ke ila kiki ala whafafonga i se mea le a pa ila whamtalanga nefiafi. Ia ai fsoswani le nganga o le tua ia te oe. Via le li. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Na wa wina ia me se teimu mawai. Le la tue pa ia le nefiafi. Hallelujah. Le mele o le whai ponga li Samoa. Kaua. E kaua. I lumo le tua. Ai ke lo le mesiri kaua o le whai ponga. O kangaka ia la whakasia. O le mesiri ala ngā. Hallelujah. Ai sentai lo lama Yesu yo laulanga. Beautiful. Amen. Mi ele li. Pe ko kele pe. Kele ngi me ai pe ha. Senta lo la Yesu ma fa mo e le unga li fo ma mika i mau au ngai tu samlo na lo fatu noa. Ma loa seki nga. Amen. But you know what? Po le ale fai kau fia fe ko kupe oi me yo fai ponga. Po le ale ko fia o kanga wala ulia koka ole kiu o luma uma e ko kiki fia se furu fai fe au nga wai. E fai ele salamo moni matalia Yesu ele unga li ilia. So le ke lo e ale salamo matalia Yesu
Oka tu loa, what a waste on ngai kupe halu mai ngai mea. Wow, o le winga o le whamtalanga. E le mawhaia e lau kau ki ngonga lenga whaile ai tu. O ngā lawe inga oe pea o maile. Malanga le mariu male oki ke le isala momongi mkaria Yesu. E le mawhaia. Nanga e sia lau ai tu lo walo whai o. O le mele kalango el kuspa ia. O le asau kala e kusa i ma le menga kupirungo le Sanchaulo. O le asau tali e tusa i ma le alofo le tua. Na fawai e le soifua lo na alo pele le isi anga sala. E le isi pepelo i ona fufonga. E na ia sau tau ave o tatou wha le tonu. Wha tau waa ia te ia le maha. E na whaia mole oli oli. Fe anu, fe po, fe sasa, mori mau. Se tasi o perfeta fe mai a tatou wa ai ia te ia leiso na matango fie. Ina ia manatu manau nau ia le tanganta. Ma fua isia. Lan mea ngā lainga au leanga whape ngā Iesu le vai whalkangaka. Ona oe Samoa, ona titi le Samoa, ona tātou o tangata whatau waa. Tangata Samoa i tā ua le whanaunga tō sanu ese whapaupau. Ai ka lofa. Tā lofa. O whai kau wanga, o whai po aia ko kele, o whai po aia kele elfa sao, ai po aia kele wo. O so o le lalo langi. Let me say this to you. Matai o lua tolu, o le telei o le lui ina, e tala noa Iesu o le kalango la kusipu ma la whasa yo, a o le sipili lea, e le o maua ia Israelu, mafia fia i ka po inga, ku ia i ka kou Samoa, mafia fia i ka po inga Samoa, ko koe a so le sami ma le whangua, ka sent solo ka kou, waka ungari o meari. Au ka hala ia, e le whaia Israelu le mena nasoli. A te lor fam talanga na sauna, ma tai o lua tolu, a musu te mea luko e whai kau whamun mone. No fia ngongofonu fo mose, whae ea venga iu o tanganta, le mingoi eska mai lima, ka lofa, ia le ri. Ua pupuni le malo o le tua i e fia ulu iai, a wala tau te le ulu iai, ma kau kia la le upule ngā ua lafo inga. Pupungi whapei, a ua onga sese, ma ua onga whafilongia. One of the reason ne te whafafonga le whiau le whiawhile nei. E vila kiki. Le la lua whetausanga o lea mana ia e le to a tele. Toi titi a Samoa. Walo whangia ma pupula o lato mata maola i upumoni. And they choose to live a life to please the Lord. No matter what. To tele, whangata. Mai leo po Iesu lau tikaya, le kale sia mulmuli tono tu sa whalinga lau tikaya. Wai fai mai wai mau oa wai le mativa i se me tasi a fai mai alu po Iesu e te leilolo wa pangatia. E te leilolo le lavalava, e te leilolo ka waso. The worst of all, mo tu Iesu i fafo. Mwhaianga e kalangoma e pese mai kangi ke mio sauninga. Mwhaianga e kangi lau launga. Al fe aule ke mamolia. Whawhilongia le upo le tua. I'm very sorry. To low awe keika kako ke le palafua le tua i lana upu. E le aise me po. I le sila le tua. E le la veinga oi o le upu ngal kuspaia. E le la veinga le E le malosi o le fika ma le mangu po le. Po le solfangua le kangaka. E kangoa le kako vaikaimi. E le la veinga le ko kele. Whatever I me wa yo ao. Ma limo le tanganta. Sorry. Ta lofa le tau tinga. Via le ri. Praise the Lord. Hallelujah. Fam talanga le tuspa ia. Ia ole na. Le te tala noa le tūlanga le mole fai pai ponga. Kaua. A ti loi. Ia pule hale tanga te lona manatu. O launa saunoanga. Ai lenga ti ai mai lengu ngu ai le ave fe au i le lofo le tua tu sai malana wala au i le ngalua lo nganga pa ia e fa malam lama lupo le tua o ki a koa mai mau pisupo mai mau le fia fe alu pe a fai e le salamo moni ma fa tua i a Yesu le ngari. What a waste. Amen. E wingo fam talanga e umangi o ko se kumu a fa ngi vai aso fo ke wa ko kupu se me mali liu mai ele karia Yesu. What a waste le kupe a ko e alua e ma fai anga kalongo mo e pule a o ko kupe. Yes of course ai ole unga e lua fa va lo fa tali mai ole manuia i le ole fa va ma le fa fanonga i le ole fa va ke le ma fai
E ke kali I se loto whaamawalunga ma se manatu e pule oe, but at the end of the day, ke le o ka ngaka lefe oi mai se oli, I le leo ngama le mangakule ngā pule ama kou. Ke le mawhaia se mea. Tātou te le mawhaia se mea pe au noma Yesu Keriso. Wana oia le tali. Praise God. Su e mea te ngata tā lofa ia Yesu. Hallelujah. Se kala la kiki a kwasi mea. Praise the Lord. E kere ngā ngaka ka kou kamanga, o le ko lua, whakualua whamawaya pe aoki. Se kaofi mai si mea lea, via le li. Did you know e o ai loto lua mwhainga lua vala. Simply kasi ana mafuanga. Ona o loa lofa ia Yesu e te nau e whawhiawhia Yesu. Amen. Did you know that? Let me say this again. E o ai loto lua e whai mai o le upa tuspaia ino le tuo le ale ingo le ko lua o le kalanga le kuspaia. Ingo ai le tua. E te ilo ino wa sau Yesu maliu. Whai mai lo ma le whamtalanga. Hallelujah. E mawhaianga pe awhai o le lua ainga e le alu luma e alu kua. E ke le o laka I le tua e ala ia Yesu ai akiri inga. Uma kwale la kausanga la kules kausanga. Ta lofa. Ngal whakimu ia o Yesu I whawhama whalahinga. I me whai ma upe whai ma savalinga whale aso. Praise the Lord. Hallelujah. We worship you, Father God. Follow like kiki. Follow Marie. E heavy like kiki. E le ngati o le me moni le mele na. Did you know? E o al kanga kau koa I lumo le tua. Ai a whai whalave lo o langa le te nau e whawhiawhia le tua. Mate, move on. Amen. Did you know that? Hallelujah. Ma fua sia, yo le ala ke luongo ngofo I pea se kulou, e ke ana pea le lua faa, le lua aitua e umange ke lua o ma se oli. O le fe au. This is all about you. This is all about us. Living a life to please Him. Amen. O le na maliu e le sianga sala, o no lona lofa I ate oe. Te ka awhi leifa molmole nge keo wa peso le lofa I malwai vea ule ka kekea. Fa longo lei mal kokoa si fa ngau kalinga lua fa molmole ki fa fonga ai. E le o la foa fua without a reason. The reason is pe a fai o le alu kua le lua ngali e le o luma. A fai la one of you e ke ngau I le tua malona fina ngau e ke ngau e fa fia le tua yasu tutoe. Move on. I de fasala yo ya sila le tua I lo loto. E te nau, e te alofa iai, ai sirina e nau te ola whawhiawhia le tua. The reason a lainga e move on. Hallelujah. Hallelujah, Lord. E ke lolma kau kia ngalupunga la foi Paulo so le a maka fe mai le tua, wa ia tu si tila tu le tua fale kong. E le, kau mawhai se so soangi o le rida, na tango leo le tua mai na ia whai a wha moea ia, ngaki malam lama, se iaku le a le iwi aso aso. O le kamaloa, fausi ai ewa. Por kalame le tua. E ke losa o kamalo, Paulo whema ia, o lo manao. O wangi koe whai ko luang isi. Isa. O whiwheka ko lua whai ko lua. Le voi ongo whoku kalange, le voi ongo whoku iau kalange siau peli. O ilma whanga, o ifu il whanga. O le ale meo le akupu. Le winga o le whamtalanga, le mawalunga leo Yesu e le o amanga ia kangaka, o peianga o se kala whawhangongo le kalango ia Yesu molonga maliu, o peianga o se kala I la unga ai, o ngau se mausi, ai ke le o la ngonga mai lo loto ma lo whaku le kaua, o le kaunga whakawinga I lungo le sa taulo. O ia na tutongia, e sala oe mau, ai tutongia ia I lungo le sa taulo. Wow! O e malama e Samoa. Te ua ke fia, wha mawalunga wha vanvalea. Hallelujah, Lord.
E lei maliu fua Yesu Samoa e lo skala ingo se loku le feau o e whafafonga i rea so male kaimi e leo o se tala inga o se lotu o le tala inga o le lofa tu no le tua soifua e ala i le maliu o lo nalo pele. Amen. Le ai sa o ongo le whenga tuai sa paki se fuluai pelu ko menga none of those. Hallelujah. Ele ai mase meo meia e firstly ele fa salaio e pe le faia. Secondly ele la ve inga fo yo e pe faia. Pe afai e te lea mana ia le maliu o Yesu Keriso. E fa popolo Yesu me ave fa tu la fono i lalo le lo fa tu no ta lofa ya te oe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hevi le kiki o si melela laku. O sa ia for malia o le lofo le tua. Ai a sao i la tua fai. E sao ai o koe mongongi mu ai sea e susunguinga ngaluenga. Ai sea langa lela claim lea o Yesu fa popo i malau le lei le melea malau le lei le melea malau ko anga ke. O le fao le tanga. Ma le fa maulalo ama fa tua receive. That's all. Amen. Aola nga lua le nganga o le tua, foa i le nganga o le tua, fa manu e ina tanga te o salamo moni fa tua, fa meleo tala tuspa, ia la mengo fu o le nganga. Ke re kau o aile o menga? Ki ngā inga kau, ia le lifa manu ia le tua, ia te o Samoa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pa maulalo tātou loto i lumo le tua soifua. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ya lo foi Yesu ye te oe le la lua fe tausanga. Lea o le asa valia le lua fe kausanga. O lea manga ia e le ko akele o Samoa e o kanga ka fai loku. So-called Christians. Le maliu o Yesu Keriso. Ta lofa. Si tu e sila mal te toa wha mole. Si koe ngofo ai lalo wha kanga le nganga o le tu e fisosoni atu i lo loto. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Merita malo Paulo. Sorry. Galatia. Nga lawal ka malo le upulunga. Galatia vale ai. Ye peku e se Galatia Samoa vale ai. O le aleme u kako vale ai whapea. A maka o whale nganga. Ai umaifo o whale tino. Ele se upoteito tala tuspa ia. Alelu i tātou Samoa langa o tātou fui lelo lotu i le tua. No tau ti ngai na nei mai mau. Lo ma ele ngale te tau tā lofa. Aka i sa kangi. Malama whametala tuspa iau ai ke mongi kalkongu fui la kou. Alonga se ngai kalkongu ala sa aungi le tua susumu. O oi. Tau nei tal tonu ma e ola i lalo le lofa tu noa. According i le upu a le tua no na lofa tu noa. Whangata? Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Mawalunga tele. Ia lofa tu noa siti ese. Tau ngatale tau Samoa. O le toto Yesu na wha tau wai oi mau. Uso au aunga, tapua inga, lotu, wha mole mole, uso tai, te sila ma te toa. Si aonga e malamalama, wa o le upumoni tangata. Ke vai akulanga lua kangaka ngalu lua ma le fia faia ma le oli fe mai a o kaulanga whapengai le whakulafongoinga o me faia ono o le ngalua le tangata o malia le loto i le lofo le tuala le maliwa Yesu oka se nice. Amen. Ngau e whao ngā le mau al kuspa ia su e le manga oi mea. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ia, whamaulalo janto loto tala tuspa ia o le mana o tere le kamanga ia o le pongai o mea le lei uma, le ai, mea, le anga uma. Hallelujah. So tātou watu nu pele o Samoa. Ia ka kele ki o il whainga maloma me o lo wanga ia sia. O lau wha o kako malo. Whawhetai le tua le whaisa au se whamtalanga. Whawhetai pa ia se kalkaka se true believer o te tonu o il whainga malo uma. As far as I know, la tasa ilinga e lo loku ai le whaolainga. A whaida le whaolainga, i o fua vai ala o kangaka le whaolainga, e sale loku e se kua Yesu i whafo. Al te talo, o lo te tala pele lo whatu noa le tua. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Fe le ke mi alu si kianga. Le si lava tia to sao le tu lo anga mai. Ta fe. Hallelujah, Lord. Au ye se fam talanga le nefi afi. Au ye le upo le tua. Fa fe tailo na lofa. Ile so nga kaukala. Le tangata fa tau wa lo tala noa tu se mea e au noa ma le upo le tua le so soani o le nganga pa i o le tua. Ai mau tino ai le upo le tua. O te fa fe tai le malose fo i le tua. I'm not afraid. E a wa o ai ma tau talangia me nei. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. O ai kulanga nga. O mo kwa pray ka le mali o Yesu me uma sole. Ai pray e akiringa la kalakal kanga kai le tua ele fa pe u fa le nga ina le mea. O nga fa pere wa e mamawai o meio o kukupui. Ina ia antiri na lanta tanga te le tua. Fe mai as going o Paulo. Se ke mga e pe yo o ko. Se si vam kalanga, se vam mole a. O kai van kai ko ruang ngaka. A fe mai mata malo. Ai u ia ile. Ele se kula fongo. E ui foi ile. Langa ele kukusa kanga ka uma. Ia fa kai ile tua. Ele fa sala fa ko lua. Ai a fele a inga fa vai senta le tua i lao langa. Oh, beautiful. E senta Yesu nga maliu yo lao langa. Oh, wonderful. Hallelujah. Ai ale senta oi kuan. Move on. Ni tangata la le o lua ye ko lua fia move on e fa fia le tua al kama foi le o va pe ya mo lo lan me le foi mai pasta move on ala sila le ya le tua lo lotu o le va le fia o lu mo fkanga o le fa le kong e ke le la fila lu mo le tua se me kasi o le upu mo le tangata na e fa fia le tua. Praise God. Praise the Lord, praise the Lord. Fa wi o na fia me tangata o le tua tu sinanga luenga lo se fulu. O kele inga kia se me kasi. Inga ngeke wale fai loa kule fina ngalo le tua. Ka kalaku, kalango aku. Ai oi atu. Fa so atu ma le loto e fa maulalo. Li ia le li. Ni ia wane mai mawalo tatu tauti ngā. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wo ali le fai pai ponga. Yeah. Hear me well again. A whaiere alwe luma lo wolanga. And even you consider luang fai pai pai lumo malama. You can move on. Simply, kasi ale fakwal fe au alenga move on. O lo nau e fa fia lena mo ia lofa mai. O le eisi anga sala le se pepelo yona fafonga and maliwo no lo na lofa. And the only reason o le ale ia se fa sala i lungo ia te oi. Ai mga e fia o le ke le fa maongi le ke la fia i mea ia. Ma lia la laususunga, e ke le lilo, e le lafi aisesi, e le salamo, e ke le lava kia ko salo a ngai mai. Ai o le mawalunga o le lofa tuno le tua Pe mai lau po le tua la matanga. E le mga ongo fufua le rida, mai se, mai faile sosoangi, ai sau paulo mai o ke le mga oai. Ai ui ai lea, e le tutuse tangata uma. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Femeta maloa. Famtalanga tuspa ia. O fesa waititi malema, o tala tuspa ia, o tachanga mea uma, ai le ma fana mea uma. O tachanga mea uma, a wa te leto I lalo I se me kasi. Are you with me, Samoa? E kanga, ai akile inga e whalakalaka I le tua. E kanga, e akile inga e ola makau I le tua. Ai leo se kanga foi lea, ai alu ai au kafalu I kua, E leo se kanga e mamau ai mai ola le makau I le tua, mangingo le upo titi, o lo o lafo I le nea fiafi, o fe o au iai. Amen. Fafonga Samoa I ona turi manu e fia ma fia, manino, malama, a fai o, moving on. Ono lo nau alofa I le tua. E ui ale whakauwaa no kako vai ka mawhaia. Ue ngau ngau whawhiawhia o ia. Le whasalainga I oe. Move on. Hallelujah. Amen. Ie fo le alofa le tua. Ie le. E se mea. E le kama fo le whakwakupu a kei alfia move on. E kama whaisa unga lua ngā alofa. I le lua vaa. A me sia ka kou lea ka maa soli ka maa. Ua le whaunga sea lo kaku ka maa. Kako piko la au kako ke au. Onga fui kako ma le wha maulalo. Pa fia la I le tua. Oka se manga ia.
Praise the Lord, na o molitino ia iutai fatasi mai eleni le mata upu ile Salamo. Male fatuatua, o le Salamo ile tua, male fatuatua ia Yesu Keriso. Tino ta maloa fe mai ia o ke le ngā tia se mea, nge ke ua le whaaria se mea. Whamanuia le tua ia te ore nea fiafi Samoa. Anga le leile tua e lo loto. Na maliu Yesu, maliu ye tātou sa loto. Kako ki pepese ma, si mai, el kuspaia si mai, a mesi a fwere kula fongo, sa paki. Ma le lilo i manatu. Le la lua whekausanga, o kou lea mga ia le maliu o Yesu. Ia pepese a kufoi le sia warife, mai mako ke le o koe ola e whakaua sa paki ai. O mako le lalo le lo fatunua, o lona whale tonu. O le lo whakungo, a le foi awa o malosi se furuai. Nga le ia leo se ngola wali, ia kausi sa paki, kausi se furuai, le si vaenga. You guys are still under the same. You're riding on the same boat. O le ale boat, o le waa, o le lea mana ia, o le maliu o Yesu Keriso. Manuia, whamanuia le tua alofa atu. Sa molo watunu pele le maliu fua Yesu Keriso. Le mativa le tua se mele, manga foi le koe se mea. Aya o nga malia lo loto no le alofa tunu, anga e nga lua le, ke whaia ma le ori ori a. Ai si loa mawal kusba ia, su ei ma. Ia ona whainga tālea. So leo tala tuspa ia whamerka malo Paulo. Pe saua se angelu, mai le langi, po wailava, ma sesi kala le lei ese, ana tema, mo lau le unga. Amen. Ia ka whewhela, whawhewhela le kele o kapua inga a. E pe pese o mai a Yesu, a iei masi mefa upoposia, masia. Pese iwa lea mana ia, le a toanga le whaalatanga, uman whataunu urungo sa taulo. O ke ika whaman mole. Halo whaikau le kuspa ia. Ia e whewhari inga kese. So swangi aku le nganga o le tua ia te oi. Leo se kala ingo se loku Samoa. O le tala inga, o le mena tupu lunga o le Santaulo, o le fatu atoa na o le wheau. Alu le launga ia pai malawhai ka milo mai o. Ia ngoa ma alu aile mawhar mariwa Yesu. So le seitu loua. Whainga ta. Ai launga penga o se fulumi ke lau launga o le whaku ako o Yesu nga maliu ia mga ia kangaka. Powerful. Siria kung kaua launga nganga ilo le fia iku lao e pese mai pe kia ka mai foi pese fulunga nganga ke nganga ai ke lea mga ia maliu Yesu ai le Salamo ta alofa ke le mawhaia ko salo anga mai kako ke le palafua le tuanga kako upu punya kako me fai. Hallelujah, it's an honor to serve him under his grace and his grace alone. Vi ele lo fo malanga le tu fa malofa te yatu so Samoa mantua ni por kalamel te talo. Mantua foi la tō lo whaiwhai mai ono le maramlama ma le au whaiwhai mai o ngā luenga whaia inga sakangi. Ia, tātou te mantua te talo, ai fō laua. Tonga kālo kau o le toto na whātau ai. O le toto e leise sala e leise pepelo i ona whawhonga wha manuia le tua. Walu te stolu wha ori maiva. Ia, atonu naua sila fia le tō tele. Po le olu a fitu ono whawharu o tasi wha. Pea mana mia se fsosoani ua nauni au nei whātau waa. Iu mea uma, o le tua lava e o mea uma, ua naoni au auna. Al whamanatu ma te walanga, e lei ma liu fua Yesu Keriso, ua nao Yesu Keriso na whaasa taurina, o le fatu a toa na le tuspa ia, o le senta foi na le whaoltanga. Aleluia, pea e sila iei ma te toa le tuspa ia a toa. Whamanuia le tua le fiafi, tu mau alofu te mai lungo i tātou uma, e meisi o e ua whaatua tua moni a Yesu. Paisa talo le fiafi lo matu u tua whaafitai, fo le vinga I lau fio. Al whaftai atu ma le whamahulano le loto. Matu te talitonu ma whatu atua. Pe le talia nisi tama. Matu te whaftai atu le foi fua nisi tama. Moli maula upo le foi fua. I le ngalua lo wanganga pa ia. O umona whatau nu e ato toa le whaalatanga na tapena ina I lungo le Santau. Whaia pelo fina ngalo ai leo le loto le tangata lo mantu utua. Whaafitai lo whatasi ma le nefiafi. Si tia ia te oe mea uma si o matu atunu pelo Samoa I lo na whainga malo. Ua na oe a Yesu Keriso na whaasa te roina le tali o le tangata. Matu te whatu atua I lau fio le mele ma whaia tangata. Le ia masi me whangatai lau fio ta maava no te tala o lau pumoni mo si o matu atunu. Ua tumu Samoa I loto. Ai pangalea. So tele lea mana ia lo maliu Yesu Keriso. Na ona launga ma pepese ai. Alta talo. Wha mole lo mato utua.
Ti ang le leitama. Hallelujah. Si wa alofa, yo wa alofa me uma. So mato watu no pele. Praise God. Si wa alofa tama, so si Samoa na whafafonga ma, ta po ia le nei pol kalame. Ono o e lava malofi na ngalo alofa. Whamanui e tu sa mala upu. Amen. So ani foi ni ele fia ma. Fai mai ono la upu moni. A fai so lato le malama whapupula yo lato mata mole tama. Hallelujah. A fai onga luenga fai ina al podiuli. In Jesus' name, sa tani wa e fai ina e whavavau. Amen. Matu te le valea iau tonga fiti. Amen. Matu manu maloa ia I mea umalawa. Hallelujah. Ono Yesu na e mo ia lofa mai. Amen. Praise God. Whatau nu ulungo le satauru. Hallelujah. Ang le tamal tapo inga la uso tamalu matu atua. Tono le ministry. Hallelujah. Mana tua la inga le fatu atua lau tele so se ngangana I so se lanu. O e usala momoni ma fatu atua ia te o Yesu e tapo ila nganga wha vaile memoni. Ua o lofa e wha lo loa le wha ngalo ina lo nua Israelu. Praise God. E wila wa wha maa ina lo tol totele. Ono lo manatu yo matu tangata Samoa I ta ua le whanau to sa. Ai wha whitai e te lo tu la fo ina lava lo nua. Praise O lo wha pare lava ua o lofa. Si tia ia te oi mea uma le pulenga le tio le wapna fo le tiu te male hainga. Ma o te tu la fo ina wha mole o maola whata wa ma le whanau. Lo matu wa tu it's an honor to serve you. Amen. And to live under your grace and your grace alone. To have faith in you and you alone. Amen. Molo malo molo vinga. Tu mau ia te o le vinga nei maso ma whawhetai te le tama. Tama. E alai lo walo pelo Yesu te talo al whawhetai te le. Hallelujah. Amen, ma amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wonderful Savior. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Ua whaafonga le tātou atunu o Samoa le nei whaivanga le whiawhi a meise o le whai ungo le tātou porkalame le na o le manu malo le upumoni. Ia, sa tāpena ina mafunga inatu sunga le whawhenga inga ia pasta titi sa le pēr mi se fulfultua ia tānia ma le manatu sa whapea fo i unu sosa ni atu le upo le tua i lau fino ngalo le nei po talo pe i le tua langa whaunga mana i lana au auna mi se fulfultua mai so se fu fa nga ina i le te le o tausanga
ia me se fo ina fu mai por klame o manu malolo upu moni e o fa so ile upu o le afio pa ia o tato tua na tu vola tu no pele sa molto volunga no lo tu le nei fiafi le vola atu ole no fo anga yantu nainga ya aso tu vai manu po enga se upu le tauna ulu la fa funga mai fa mangalo la to ona lo fungie le tu le nei po mo se fenga malo lo manuia pui a o lo fo tato tu lo to so fua tato to fero ai tai au le ono le tai au tu pola palitele la flafu peolo to ona nei e muia la vole nei po sei fu mo e manuia o ia ole ali i ole fi e mu so e o ana nafi e teleto e mama mai le tai mi nei e te Tangi liuova o fa lave lave o sao per lava o le aso malo na na pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutu pu mai ai lea o te ono sa I se ia pele tai o le a matanga o le nei mafutanga na ui ala malama e masani le kerisiano I ana tu e fa alea mama na saule tali te iai se aso ai tato no foma tau vai tatalo e pule le atua I le taimi olono pina ngalo aue o le alofa o sili lea nai lole au roma le te leo mea no so I fua le fa masino io tato tangata lilo o ia lea na te tofia o e tolua ina ia fa atasia lona fina ngalo ia o